Satan, to Satan. Tuni pen bang ni a le? Yeah, thank you so much. A nunga omte zong hi tengah mun hong laksak unla. Hiah a mai-ah we have quite a few open seats, so please, may I ask to be seated? And we are about to start the celebration. So today is the 78th of Zo Minam Ni, mate. Tua hi na, fun fact khat hong dong ning ei. Tua pen hi US a khangkhia naupangte a ding hi lo maw, uliante a ding. Zo Minam Ni a kibawl masa cil lai pen, tua lai pen, Chin Amyotha Ni ci leng maw. Tua laikah Kawlgam kumpi ulian khat hong pau in ahi ve. The very first Chin National Day. Tua hin a thei kha kua i om hiam o? Raise your hand if you know the answer. Who attend, which prime minister attend to the very first Chin National Day? Okay. U Nu, yes. Hey, tua pen, khut na beng ziahziah vo. Tua le, Zo Minam Ni ci a, Zo Minam Ni min tawh a kibawl. Koi mun a kibawl a le? Mindat. Zo Minam Ni ci a kibawl masak penpen pen koi mun? Falam ah a kibawl pen Chin Amyotha Ni maw, Zo Minam Ni cih min tawh kibawl masak penpen na mun pen a kum bel hong dong vet nawn dah ning. A mun le a mual maw. No. A masa penpen mun pen, Mizoram, Manipur ah ci ei. Tua pen, Wikipedia na et nop uh leh zong kingah, tua ciang AI na dong le uh cin zong kingah ei maw, tuni. Cina, tuna i vekpi in ah mipi la sakkhawmna nei ding in ah, i vekpi in dingto in ah, hih tengah President pa in lai hong hawmte maw. Hih pen i lamalte hi in ah, YouTube tawh a kituak diamdiam in sakhawm ni ci, i vekpi in ah dingto khawm dih ni leh. Tua khit ciangin ah kipatna thu hong ngetsak dingin ah U Kap Mang, na ready sak lecin maw. Tungzung khat bang piang hi ngeingei hang e. Sang mi khang mi kikhen lo hi. Mimang pianna cintui bang ua, i heina pianin dang za sang e. I bang khen zong lungdam kingil kei ni. Lungsim khat pan piang hi ngeingei hang e. Kum sung khat pan piang hi ngeingei hang e. Halleluiah. Topa, lungdam ei Topa, tuni Rockford Zomi Innkuan in Topa Pasian Zomi Nam Ni 78 veina Topa hong muaksak kik manin lungdam in hehpihnate hong pha masa ing. Tuni Topa Pasian hih tengah Zomi Innkuan Topa, Zomi Nam Ni a bawlna tengah Topa hong pai zo lo u le naute zong Topa hong phawk ing ei Topa. Dam lo mite damna hong pia inla Topa, hong pai ding kum tengah cidam takin Topa, eite tawh Topa Pasian hong muak theih nading zong thupha hong pia in Topa Pasian. Lungdam ei tuni Zomi Nam Ni a bawlna tengah Topa Pasian a kipat laizang a tawpna dong nangmah hong ompih inla, lam dingte, thugen dingte, mimal kim tungah zong Topa nangmah thupha hong pia inla, Topa tuni a vaihawm mimal kim tungah zong Topa nangmah thupha hong pia lai ta in. Hon le vai khempeuh a kipat laizang lo nangmah hong ompih in deih in, Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw. Kipatna thu hong ngetsak U Kam Mang tungah lungdam mahmah hang. Tuni 78 veina Zomi Nam Ni hih lai munah eite in i bawlkhop theih nadinga mate, hun pha hong pia i biak Pasian le hong makai siam Rockford a i makaite hi taleh, tuni i pawi a thupi theih nadinga hong pai mimal kim tungah Topa hoihna hong tung ciat ta hen. Tuna tukum pen kum danga i neihneihte tawh kibang lo inah talk show khawng zong a om ding. Tua ciang i ngeina sate mah banga naupangten lam tuamtuam hong lakna zong om ding ahih maninah, a masa penpen inah nungak note talk show le Siamah Rebecca hong makaihsak dinginah a sam masa hi hang e, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Zomi heritage. No matter if you were born in America, Malaysia, or Burma, or India, you should still be proud of your Zomi heritage. And today's a day where we should celebrate our political leaders too. Oh, it kind of seems like more exciting now. Should we go together? Yeah, we can, like, go do our makeup together and have, like, fun outfits. Like, you guys wanna go right now? Yeah, sure. Let's go. Hi khangnote lungdam mahmah i ta ke. Talk show a sit taktak hi maw tua bel. Na sia lua. Tuna a nungzui dinginah nupi papi a om thei teng inah ngeina lamlakna maw. Tua inah kei nupi hing, kei papi hing na ci uh a leh a mai-ah hong pai unla. Kei bel single pian tawh, papi pian tawh a thuah pawl hi veng aw na ci uh a leh kisuang lo takin zong na tu thei uh ci ei maw. Zotui misa lai lungdamna, kaisa tam leng tua la kiam hi. 1948, February kha ni 20 ni, Zotung gam lei namtui bang khua ah tongciamna pu bang na khausak e. Sim le malgi bang kikhen zong, Zotui lai zong aw kici ni e. Ei pian gam lei tak bang kong le, i Zogam lei nun lawm ding hi e. Zotui. Tua hi na, tuna next a sisina pen US sunga thupiang Zomite theihhuai thute cih pen Sia Mung in hun hong la dinga, minute 15 sung. After that, it's gonna be model lah hun maw. So please be prepared after Sia Mung take a place here. It's gonna be model show time. Please make sure that you have everything that you need with you. Thank you. A masa in ah i vekin ah lungdam mahmah ing ci-in ah ken hong lungdam hong ko masa ing. A 78 veina Zomi Nam Ni Rockford khua sunga om ei Zomi tengin cidam ludam takin ah buaina khat zong om loin ah, mang thei i hih manin ah, zang thei i hih manin nakpi takin ah Pasian tungah lungdam i ko masa hi. Ina ka thugen ong zom to pah zangzang ni ina, khatvei ciang break om mel lo ina na khawl dih uh. Alarm khong i bawl kei leh piang kei vua khatvei ciang. Minute 25, laisam kei 15 ci dan. President pupa buaisak mahmah ding ci dan maw. Ci phot ni. Ina hih US gam sunga thutheih huai tuamtuam cih le ei Zomite ading i ciapteh ding le i zuih theih le i zuih pah ding, ei adingin ah a manpha a ka ngaihsut thu pawlkhat hong gen ding hi. Kong genna a pen tawm bang ci dia, ei kuyi kuta hi zongin ah i gamtat dan, i luhek dan nate ah mimal kawk nopna khat zong pa lo in ah, hih kong thugennate a pen i zuih theih le ei ading hi a, i zuih theih kei, i zuih nop kei le pen ei ading mah hi pah lel a, a manphatna a ngah ding pen ei mahmah hi hang ci a masan gen masa nuam ing. US gam sung ken pen thu tawmcik khat thukhenpi nih nei ong neisak ing maw. A masa in ah US gam sung thu theihhuai tuamtuam le ei Zomite ading kampau le lai cih neng a kipan i zuih theih ding tawmcik khat ong gen nuam ing. Leitung a pen i et tak ciangin ah gam khat le gam khat a buaina a pian ciang ahi zongin, gam sungah buaina a pian ciang ahi zongin ah, gal a pian ciang ahi zongin ah, leitung a pen mi pen nam thumin kikhen ziau thei hi. Nambat khatna pen nainganyi tamate, nambat nihna pen sipuai tamate, nambat thumna pen mizawngte. Gal hong pian tak ciangin ah nainganyi tamate in bang na ci, ka laisai hi pek mah pen bel ei a khuan a zi pen taihkhaih ding hi hang ci-in ah mi pen tawsawn in ah, mi pen a tuamtuam in ah koi bang dan in ah a cian phet ding ci-a kipan na tawsawn a nainganyi ten. Tua khit tak ciang sipuai tamate in ah hih gal hong piang mawk le pen, hih gam sung hong kitok nawi le pen, kei ka sipuai hi bang ci dan in ah ken cheh thei ding ka hiam, ken koi bangin met thei ding ka hiam ci-in ah amah i ngaihsutna ciang tawh amah in ah sum le pai na tawm pen a bei ding zah zong, aman a sum na tawm it lo in ah sum zat ding a kisap leh zang ziahziah in ah, tua khit tak ciangin ah mizawngte in ah a tate, amah mah pasalte bang pen bel gal sungah lut in ah, hih gal bupi, hih gal khempeuh hong bei tak ciangin ah, tua nam thum teng koi bangin om hiam cih leh, nainganyi tamate in ah kei pen koi tengah mun ngah ding ka hiam ci-in ah amau mi mun ngah ding, a yathu ngah ding hong en pah sepsep in ah, sipuai tamate in ah kei in koi tengah ka sipuai tun cheh thei ding ka hiam ci-in ah sipuai pen hong hau to tektek in ah, ahi hangin ah a tawpna mizawngte in ah ka tate i han koi tengah om mawk hiam, ka pasal han koi tengah om hiam ci-in ah han zongin ah buai uh hi ci hi. Tua kammal pen leitunga mi minthang mahmah nainganyi tamate khat i muhna a gen hi a, zong a man takpi mah hong hi lel hi. Tulaitakin ah US dinmun i et tak ciangin ah, a tomin ah nam nih in kikhen a, left wing le right wing kici in ah kikhen ziau hi. Left wing a cihte pen a tamzaw in ah Democratic te le Liberal a cihte hi in ah, amau i ngaihsutna pen bang kimu, koi bangin ah amau om hiam cih leh, mi khempeuh liangko kikim ngiat ding cih thu. Tua ciangin ah kumpi in a neihsa huhna, gentehna food stamp, WIC cih a kipan, cash money cih a kipan ngah theih zah ngah ziahziah ding, i ngah theih laiteng ngah ngiat ding, tua pen ei hamphatna cih hi in ah, hih left wing te limlim i lungsim ah pen bel hih gam pen bangbang a piang zongin phamawh kei, ken ka inn, kei le ka innkuan in a met ka ngah nak leh pha zo cih pen left wing a kici Democratic te le Liberal te hi phadiak hi ci-in ah kimu hi. Right wing a cih pen bang hiam cih leh, a tamzaw in ah free market, market limlim pen tax tawm theih zah tawm ding, a gentehna taxes khong mang pen bel tax pen bel a om lo zah phial. Ciang state na tawmin tax la lo cih khawng i muh theih pah ding maw, Florida cih khawng. Tua te pawl dan ten hi Republican a kici right wing te gamtat dan hi a, tua ciangin ah kumpi limlim in pen bel, ei pen bel ong khoih theihna pen tawmcik khat limit kibawl le hoih ding hi ci pen hi right wing Republican te gamtat dan hi ci-in ah tawmcik khat i theih ding kisam hi. Tua le hi left wing te i gamtat dan a gentehna i muh pak ding ah bang om hiam cih leh hong gen pah ziau ning. Nung deuh mah in ah New York miuhdaw wanpa Mamdani a kici in ah me a sawi laitakin ah kei miuhdaw wan nong piak uh leh bus pen free ding, inn sapte a kipan pawlkhat free ding, tampitak zi sawh ding ci-in ah mi pen nainganzi na na suai hi. Pawlkhat in ah um ta lailai ahih manin ah me na na pia in ah amah pen a tomin gen leng miuhdaw wan na na suak ziau. Ahi hangin ah a miuhdaw wan ong hih tak ciangin ah a gen, amah i me sawi lai-a a gen le a piang tak pen kibang ngiat lo-in kilehbulh mangin tun na khempeuh zi nong kahto mangin ah tax na tawm pen 9.0 a 2 in ah ong kahto tak ciangin ah kua teng cih masa, tua me pia a ong au au teng hih pa me pia ding hi hang ci-a a ong ong teng mah tun a heh a tun ong ku ziahziah leuleu. Bang hang? Hih pen piang thei lo ding hi cih thei gige napi in ah, hiah i president pupa a et theih loh luat manin ah a me a pia na na hi zen mawk ahi ve. Tua ahih manin ah New York bang panin ah tua tak bang pen mihau tampi tak pine dang a taikhia ziahziah. A hang bang? President pupa a et theih lohna tawh mi tampi takin ah kisai lopi in ah Mamdani pen me na pia. Tua pen a tom a gen theih ding maw. In ah tua pen bel US gam sungah in thupiang le ei nisima i tuak nop kei zong i tuak teitei ding. Hih USA i om sung tengah thupai zia pen a thuguipi nih maw. In ah ei Zomite in ah, hih tengah cikmah ciang i mangngilh ngei lo ding ka deih pen bang hiam cih leh, i zakzak ngei thu zong ahi maw. Kampau le lai, ngeina le puan, minam paiziate a manthan le minam mangthang hi cih pen i zakzak ngei. Hi in ah tawmcik khat ei Zomite in bahuhtuta i ngah nang le i etteh ding le i zuih pah theih le ei a kampha Zomite hi hang cih tuni tawmcik khat ong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, nidangin i zakzel mah bangin ah a thuak ngeite khat i thuak, a thuak ngeipa khat, a thuak ngeinu khat in pen amah i thuakna tungtawn in ah ong gen le pen bel, hih pen bel min pen um zaw. A gentehna ci vat ni, cancer bang a nei nu, a nei pa bang pen bel ong dam velval mawk le pen bel, hei, cancer nei na nei uh le hih bang hih bangin gamta un ci le pen, cancer a nei ngei lo siavuan pil mahmah khat i gen sang tua pa i, tua nu i gen pen ki-um zaw ding ci dan maw. Tua ciang a tun i gamtat, i gam sungah pen en pak leng, hiah Kayin minamte pen, ei taiyintate sung lakah pen amau pen bel tapung ci mai ni, tawlanyi ci ni maw, tapung ci maw, hoih kei in ah tawlanyi a sem masa pen minamte na na hi ahi ve. Tua mah bangin ah zan deuh mah in ah i vekin hong thei ni in ah January kha sungin ah amau pen bel Kawhtuli naingan ci in ah gam khat hong thawng ci pak ni. Tua tawh kisai in ah tua a gam thawn pen bel paisuak ding maw, paisuak ding ken tua thei lo, kei tua tawh kisai a ken a gen nuam hi lo zaw in ah. Tua tengah pen amau statement thupi mahmah khat a thohna ei Zomite a ding i zuih theih pah le pen ei a kampha minamte ka cihna pen tun hong gen ding hi. Mantan wan ye a masaka a cihna ဝတ်စားဆင်ယင်မှုနဲ့ ယဉ်ကျေးမှုတွေ မရှိတော့ရင် လူမျိုးဆိုတာ ဆိတ်သုန်းသွားမယ်။ Tua khit ciang Mandu ရေးထားတဲ့ ဟူစင်တုန်းက ပူးဖလန် cih laibute ken bel na na sim ngei ing. Tua sungte ah i etsuk tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, amau koi bang statement na na bawl hiam cih leh, hih Kayin minamte in ah gam ka phuh nading un ah a nawngkai penpen, hong nawngkaisak penpen na khat bang hiam cih leh, Kayin hi gige napi in ah Kayin lai thei lo. Kayin hi gige napi in ah Kayin gam pau thei lo. Tua ohsuh in pen hih Kayin gam phuh nangin ah a nawngkaisak penpen thu le la khat hi. Cih pen amau statement ong thohkhia hi. Tua pen amau koi bangin ah, tua statement sungah koi bangin lai ong at hiam cih leh, hih Kuluni hun lai in ah ci Kawlgam ah pen Sakaw Kayin te i lai pen sang, kumpi sang ah pen tan 10 dong, tan 10 a sen maw? Kei bang pen bangmah nong sim lo huang, Zolai tan 4 dong a ong kai ve. Takpi, Zolai tan lang, tan 1, tan 2, tan 3, tan 4 cia kei a kah to ciatciat kai ve. No pen tua bang om khol lo in om lo kai ve. Siang en leng maw? Kei bang pen tan 4 dong ong siset kai ve. Zolai tan 4. Kei san nit ta cia a sin to kai ve. Tua ciak Zolai bang bel, kei bang bel kuamah kihtak nei met lo hi zen ve. Ong kicua vat ning e. Hi na, tua pen bang na ci hiam cih leh, Kuluni hun lai in ah ci Sakaw Kayin lai pen tan 10 dong kisin hi ci mawk ahi ve. Sang ah maw? Pu Kayin lai pen tan 7 dong kisin. Ahi hangin ah U Ne Win in ah 62 in ah, 62 tak ciangin ah U Ne Win in ana ong teng tak ciangin ah kumpi sang limlim ah pen Taiyintate i lai kisinsak nawn lo. Tua ahih manin ah bang thu ong piang? Taiyintate in ah a lai sin nawn lo, lai kisinsak nawn lo ahih manin ah amau i lai, ei lai cih pen om nawn lo. Tua hi tak ciangah pen a dihkah koi teng panin ah amau pen kithutuak lohna ong kipan hiam cih leh, a dihkah amau i mattan sungah pen statement a thawhna, Buddha bata te le natsate in ah ci mawk ahi ve. Kayin lai le Kayin pau pen damdam in ah tua ohsuh panin ah ong peng, ong taikhia tawh kibang hi ci ahi ve. Bang hangah tua tawh ong taikhia tawh kibang hiam? A hang pen deihtakin ah mipilte in a et uh tak ciangin ah Buddha bata pen a dihkah amau i Buddha lai pen Pali lai hi in ah, Pali lai pen Kawl lai tawh ong kizop tak ciangin ah Phongyi sang na tuam ah pen Pali lai ong kisin. Tua Pali lai pen Kawl lai mah ong hi mai ta, ahi manin ah tua phayasa a zut uh tak ciangin ah Kawl lai a dihkah ong hi ta. Ahih manin ah Buddha bata khat in pen a Kayin lai sese tawh a pau lo hang, a lai a et lo hangin ah tua Kawl lai ong ah le ong sin le pen amah dih senpi ziau. Tua ahih manin ah tua kum 10, 20, 30, 20, 50 ci, kum 60, kum 70 bang ong cin tak ciangin ah, hih bang a tungah in ah bangmah lo tawh ong kibat hangin ah ci mawk ahi ve. Kum 70, kum 80 bang ong cin tak ciangin ah tua hih Buddha bata ohsuh le tua natsa ohsuh teng in ah Kayin lai, Kayin pau pen a thei lo ohsuh ong tamzaw. Ong tamzawk tak ciangin ah kithutuakna cih pen bangbang in ah ka laisai bangbang hi leh i minam a ding a cici uh zong in ah amau pen a tamzaw in ah a pawian ong hi ta. Ahih manin ah gam khat thawk nangin ah a tawntungah a nawngkaisak pen tuate hi ci-in ah amau statement na na thu hi. Tua ahih manin ah ken tuni-in ah ei USA a om Zomite bang ci-in ah ken gen nuam hiam cih leh, amau pen a thuakto dikdek minamte na na hi ahi ve. Tua ciangin ah gal kidona zong amau a si a tam pen ong te minamte ong hi pah. Tua ahih manin ah ken tampi tak bang na ngaihsun ngei ka hiam cih leh, US a tung bek hi lo, hih gamdang a tuamtuam a tungte na tuam in ah, Kawl lai a sinsin, US tung in ah Kawl lai khong sin behbeh cih dante pawl pen a tamzaw a ket ciangah pen ei Chinte kitamzaw a, tua Chinte lakah zong ei Zomi a kicite pen na tam sese hi. Ken ngaihsunsun kai ve. I Kawl lai sin pen khial maw? Kikhial lo. Mi bata saka khat sin cih pen, siam cih pen, tua pen a hoih ahi ve. Ahi hangin ah hih tengah i naupangte Kawl lai ong siam hang koi tengah amau zang ding hiam? Tua sangin ah Zolai sin le a hoih zaw ding hiam? Bang hang hiam cih leh Spanish kam pen Mexico, El Salvador, tawng America pana ong pai khempeuh in pen amau pen hih a neu a kipan amau hih Spanish kam pen amau sinsak in ah, naupangte bangzah ta na tu a tu a ta a hin na tuam in pen hih amau i kam pen, amau i lai pen a thei pen za a pen 90 za khan ong na om ahi ve. Ahi hangin ah ei USA gam a dihkah bangah Zomite bang pen i omna munmun ah pen Kawl lai hong kisin ciauciau nong in ah ei Zolai sin ding mah pen hun kipia zo lo zah dong phial i om pen Hih Kayinte i ngamtat dan, amah i statement thuhnate en takpi leng pen, hih pen ei a dingin ah khantohna a piang hi zaw hiam, ahih kei leh kiamsukna hi zaw ding hiam cih pen ken tampi tak na ngaihsun zel ing. Ahi hang ah Kawl lai sinte pen ken ka mawhsakna hi zenzen lo hi maw. In ah tua ahih manin ah hih ei mundang pan, mundang ah a om kei phial zongin ah hih ei Rockford Zomi tengin ah Zolai sinna thu khat, thu le la khat pen phuangkhia leng pen hoih lo ding hiam cih pen ken tampi tak na ngaihsunsun ing. In ah tu le tu in ah, pasan sial niakin hih pah ni i cih loh hangin ah hih pen a si a hi het lo ding hi ci-in ah ken na ngaihsun ing. In ah tua khit tak ciangin ah minam. Minam pen no pen ngai, en pen kingaihsun khai ve. Kei Zomi hing, ka sih ma dong kei Zomi, ka tu ka ta Zomi, ci setset honpi khat om mawk ai ve. Minam ci pen lamdang mahmah. Bei thei hi ei. Bei ziau thei. Lamdang peuhmah. Tun pen hi tangah ung siang en pah ni ei. Kei pen Zomi hing, kei pen tua hing, kei pen, bang hi a, Khalkha hing, Falam hing, Singam hing. Hi zezen ai ve. Tua pen kum bangzah khan ding hiam kithei lo ai ve. Minam pen bei ziau thei mawk ai ve. A hang bang, tamai na na sin lecin, tamai na na sim lecin, ei sanga nasia taka a pil zaw, a siam zaw, thahat zaw, minam tam cih dah tam zaw, minam pen tampi tak na na bei khin ai ve. Ke, Mayan minam cih khong a tuamtuam tuate gen kei ni, gamla lua ei tawh Kawlgam thu hong gen kei ning. Bang hang hiam cih leh a nai pen i muh ding maw. Kawlgam ah tamai ah a kiten minam pen hehpihna tawh khat hong gen sin vua le. Tamai a kiten minam masa pen kua le? Kawlgam ah minam masa a tamai a kiten. Kua? Bama hi lo ai ve. Piu. Tua le Piu minam te pen amau tamai a masa pen hi na. Tun ko pen Piu minam hi ung ei a ci na thei uh a om hia le? Kei pen Piu minam. Ko Piute khua pen hia te ngai ve. Om nawn lo. Amau pen bel zin ci mu a, amau Piu minamte pen a om masa, a hiang tun bei ta. A hang bang hiam? Tampi tak ngaihsut huai. Piu minamte cih pen deihtakin a ka kan tak ciangin ah India lam pana hi Kala nam pian dan hi ding hi ci-in ah ken na na mu kai ve. Amau pen bel Buddha bata amau na na bia in ah, tua ciangin ah a lai uh zong pen Pali lai tawh na kibang pianpian ai ve. Tua pen hih Kawl a kici, Bama a kicite pen bel hih a lepai lamah deihtakin a ni-a hong lak tak ciangin ah, amau pen bel a tungah pen minam kibang lo tawh hong kibat hangah pen, ahi a Kawlten pen bel Kawl lai na nei khin mawk tak ciangah, Piute pen minam tawmcik na tawm zaw pian in ah, tua khit ciang Buddha bata la na na bia, a Kawlten la bia. Tua tak ciangah pen amau pen a biakna uh la kibang, a lai uh zah la tawmtawm kibang ta hi ciangah, dam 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 a Piu minamten cih pen bel ama vision ci muh pen a kepcing ding uh pen damdam a hih Kawlte lakah pen hong kithehthang tak ciangah pen tu laitakah pen kei pen Piu hi ngei a ci ding mahmah tun khat zong om nawn lo zah dong phial dia Piu minam pen a bei hi ta. Tua hi tak ciangin ah leitungah pen tu laitakin ah kei pen ci ziau ni. Ging ta lailai hi. Na khawl dih. Na khawl dih, kei hong a man dih tang hi, bang peuhmah piang thei kei. Tu laitak pen kei pen bel, ci ni, Zomi a sit hing, bang hing, na cih cih hang, ka cih cih hang. Ni khat ni tak ciangin ah i gamtat dan a kipan, i kampau, i lai a kipan, i ngeinate pen damdamin hong bei le pen, nidang tak ciangin ah Zomi kici pen hong bei ding hi ziau. Tua pen theih ding hi sam. Bang hang hiam cih leh, a gentehna in ah i kim i pam ah pen, gentehna Khristian om ahi ve. Ei zong Khristian hi pah. Tua ciangin ah lai pen damdamin ah, Manglai pen, ei pen a nu a pate bang Manglai i siam nai khol lo hang pen bel, i tate bang hong pau keukeu nangin ah, hong senpipi ta ci ni, Mangpa tawh. Haw, a sawt lo bak, tu tawh kum 30, kum 40 tak ciang pen, a tua hi Zolai cihte bang hi mawk, ai, hihte nawngkai del tak, hihte sin ding nawngkai hun bei. Damdama pen, a tawpna ciangah pen ei bang kici ding. Hihte in Asia minamte, Zomi cih bel gamla lo ta. Tua dana damdama hong bei thei ding thu khat pen, ei USA a om bek hi lo, hih gamdang a omte pen, i manawh pen tua dan nana hi gige mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, minam cih pen bel, ei sangin ah leitungah a hau zaw, a pil zaw, thahat zaw tampi tak om. Na bei dikdek khin ahih manin ah ei zong pen i bei ding pen hamsa vet lo hi. Tua ahih manin ah i ngeina, i lai cihte khong pen bel bangbang hileh minam hih Kayinte i lai kong cih dan manin ah hih Kawl lai hangin ah amau nasia takin ah amau a gam phuh nading uh nawngkai mahmah hi ci-in ah amau mattan statement na na ten hi. Tua ahih manin ah en pen sin nawn kei ni a kici hi zenzen lo in lo a, hih tawh pen en metna i ngah ding le bel sin luat ding hi. Ahi hangin ah hih USA gamdang tung khinte ah hih Kawl lai pen ei a dingin ah tua sangin ah i Zo lai pen thupi zaw ahih leh kipathuai lua hi. Kisaw nawn het lo hi cih pen tua tuni-in ah kong gen kawmin ah 78 veina Zomi Nam Ni-in ah i vekin ah i lungsim a kipan nampi lungsim pua-in ah hih bangin ah kimukhawm an nekhawm cih bek hi lo-in ah a hoihzaw idea, a hoihzaw gamtat luhekte a kipan le a hanciamte hi ni ci-in ah hong hanthawn ing. Lungdam hi. Lungdam mahmah hang ei, Sia Mung in ah mete amah i naingan i amah i research bawl dan mete tampi tak hun tom lo sung khat ah hong genkhia ahih manin thu hong pulak Sia Mung tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah motor show te i ready na hia leh? Naupangte i talk show vai maw, i tawm, ei pauna tawm hong sinpia nuam ing. Tulaitak gamdang a om naupangte, i khangthakte hi, pawlkhatte i khansachet a lungsim uh a, a ngaihsut thu le a tuak thu maw. Kum sial a Zomi Nam Ni kibawl a, a yang a pawlkhatte na ei pau, Zo pau a thei lo ciang a pen a hang thei lo, a thupitna zong thei lo ahih ciang a, Zomi Nam Ni hong tung ding pen a thalawp amah bang a, a thalawp lo um maw. Tua in ah amau teng i a kigenna pen, kei pen Malaysia pan suak hing, Zomi Nam Ni kei tawh kisai kei maw. Tua ciang US a ka suak in Zomi Nam Ni bang hih ding kiam, inn a ka om hithiat ding cih dan khong e maw. A yang a pen a nunung ah Zomi Nam Ni i bawlna a thupit zia a kigen uh ciang a, u, tua le a thupi ngel ve, pai ni ei, hanciam ni ei ci a pai ngeingai ahi hi. Tua tawm a tom no in ah hong sinpia kik nuam in ah, tuni pen naupangte model show hih ding ia. A ready ta uh in ah, a judge dingin pen Khawmnu, Lulun le Suanlun, amau teng thum in ah mi khun dong ding. Tua ciang a, a tawpna maw, i hun tawpna lam ah pen, ya, dial zong kikuahsak ding hi ci khat maw. Tua zong naupangte theisak nuam hang. A dihkah pen i naupangte pen Zomi Nam Ni a tom no a maw, amau hi telkhop ding a tomcik i sinpia in ah, tua teng pen a mat mih nading uh a mi khun dong hi ziau hi maw. Nu le pate theihsa vive hi in ah, hun khempeuh naupangte tungah ap ni in ah, na kholpak vo, mangngilh dektak hong ei. Sorry peuhmah hi maw. Aw, ka music vai uh pen Semat Cherry. Kong number hai Tangtungpi. What's your name? Tungpi. What is your parents' name? Don Kim and Mung Tha. When do you start celebrating Zomi National Day? 1948. How many tribes in Zogam slash Zoland or Chin Hill? 58. How is it celebrated? With traditional feast and dance. You could go back now. What is your full name? Wang Zhangqing. What's your parents' name? Tang Chuan Kuk le Tang Tang Lun. When did you start celebrating Zomi National Day? 1948. How many tribes in Zogam, Zoland, or Chin Hill? Can you say it again? How many tribes in Zogam, Zoland, or Chin Hill? Tribes? Yes. 53. What is your identity? Zomi. You can go back now. Kong number thum Lia San Kim. What's your full name? Ching San Kim. What's your parents' name? Neng Kau Ching and Go Kai. When do you start celebrating Zomi Nam Ni National Day? 1948. On what day and month do we celebrate Zomi Nam Ni Day? February 20th. What is your identity? What is your identity? What is your identity? Zoland. Okay. Wait, no, no. You can go back now. Kong number li Tang Michael Tang. What is your full name? J. Michael Mung Chen Tang. What is your parents' name? David Pao Mung and London. Why do we celebrate Zomi National Day? For identity and traditional food. How long have we been celebrating Zomi National Day? 78 years. How is Zomi National Day celebrated? By traditional dances. Okay, you can go back now. Kong number nga Lia Kim Kim. What is your full name? Manam Kim. What is your parents' name? Pamung and Nuching. How long have you been celebrating Zomi National Day? Wait, what? How long have you been celebrating Zomi National Day? 78 years. What is your identity? Zomi. How is it celebrated? To promote culture and to traditional foods and to honor our leader. Okay, you can go back now. Kong number guk Lia Ena Lim. What's your full name? Anna Dim Lim Ching. Okay, what's your parents' name? Don Kim and Mung Ta. How long have we been celebrating Zomi National Day? 1948. What is your identity? Zomi. How is it celebrated? With a big feast and traditional dances and sing songs. Okay, you can go back. Kong number sagih Tang Abraham Nang. What is your full name? Nang Chin Hao Mang. What is your parents' name? David Pao Mang and Luan Deng. When do you celebrate Zomi National Day? 1948. How long have we been celebrating Zomi National Day? 78. Why do we celebrate Zomi National Day? For identity. Okay, you can go back now. Kong number giat Lia Zun Nu. What is your full name? My full name is Sophia Nam Chin Zun. What is your parents' name? My parents' name is Cherry Dino and David Tang Zun. On what day and month do we celebrate Zomi National Day? 1940. How long have we been celebrating Zomi National Day? 78 years. Why do we celebrate Zomi National Day? For our identity. Okay, you can go back now. Kong number kua Lia Dei Nu. What's your full name? Mung Shan Dei. What's your parents' name? Tang Chuan Hup and Tang Tan Lun. How is Zomi Nam Ni celebrated? By traditional dances and songs. When do you start celebrating Zomi Nam Ni Day? 1948. How many tribes in Zogam/Zoland or Chin Hill? 58. Skip. 58. What? 58. You can go back now. Kong number 10 Tang Muan Sang. What is your full name? What is your parents' name? When do you start celebrating the Zomi National Day? What is your identity? How is Zomi Nam Ni National Day celebrated? Okay, you can go back now. Thank you so much for showing your talent, your effort, and your intelligence today. And for next, I like to invite Pa Tha Khup, Pa Tha Khup in ah, tu-in ah US tungsa Zomite i ngeina bangci kepcing thei ding cih thu bulphuhna tawh kituak in ah hun hong la ding in ah minute 15 sung hun hong la ding hi. After Pa Tha Khup, it's gonna be a dance for the youth girl. So please make sure that you prepare for that. You are going to after him after 15 minutes. Thank you so much. Khai le tuni a zahtakhuai Zomi Innkuan Rockford makaite le mipite khempeuh, i naupangte zongin vaihawm vaigel a kuamah peuh tungah a masa in ah lungdamna le zahtakna hong gen masa nuam ing. Tuni kei no teng lakah a kilawm lo penpen, mete pilna nei lo penpen, thugen dih in ah makaite nong seh man un zong lungdam ing. Gen theih, ken pen thu hong sial gen dih ka hih manin ah salad nek dan ah i pet giapgiap kul kha ding hi cih zong hong gen masa nuam ing. Ahi zongin ah salad nek bangin ah a sial a i nek hangin ah cidam nadingin hong hoih mahmah ding hi. Na gilpi a ding zong hoih ding a, na lungtang a ding zong hoih kha ding ahih manin ah, limtak kei leh, nek hak ta leh, nong neksak tangtang uh kul kha ding hi cih hong thum masa nuam ing. Tuni in ah thulu ding makaite nong piaksa om mah bangin ah gen theih siamna zong nei lo ding hi mah ta se leng in ah gen theih dandan kigen ni, kigen ni. A masa in ah, thu masa in ah Zomite USA i tun khit ciangin ah kei muh dan ci mai ni maw? Tu tawh thu hong pan masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh USA i tun khit ciangin ah i lungsim ngaihsutnate pen Kawlgam pan i pai a kipan, Malaysia ahi zong, Thai ahi zong, India lam pan ahi zongin ah haksatna, lungzinna, khuangaihna ahi zongin ah haksatna tampi tawh USA gam a pai i hih mah bangin lamkal ah zong gentheihna, khitui naptui luanna, gilkial dangtakna thuak in ah i omnate panin ah USA i tun ciangin i lungsim suakta kisa in, lotlat kisa in ah i ngaihsut ding pipi honpi khat kingaihsun kha lo in ah nuam kisa in ah kiom kha thei ahih manin ah hih tawh thu hong pan nuam ka hi hi. USA i tun ciangin ah ei Zomite in ah a masa in ah ahi ci-in ah pianmian gen ni ci lehang, kum 1 i tun a kipan, kum 1 pan kum 5, kum 6 kikal ciang bang pen ka si zongin ah ka lungkim ei cih zah dongin ah USA tun pen lungdam kinuam mahmah hi. Kilungdam mahmah in ah, awlmawh mel kinei lo khol lo mai ci mai nin maw. Inah ki-om zihziah inah, i minam zong ki-awlmawh lo khol lo, pilna zong tua zah pia kingaihsun lo khol lo. Nun apartment ah i cih nangawn zong ei Kawlgam ah inn tawh i teh cianginah hoih mahmah lai lel ahih maninah i lungkim lo mahmah lel hi. Thukho pang khempeuh ahi zongin, thugen teci pang khempeuh piak inah ahi zonginah a koikoi ah, Pasian in hong lamsang inah, leivui paninah hong lamsang bek tham lo inah, a lot a hong lawnto hi cih zah donginah i lungdamna pen liat cihtakin lian inah, a ngaihsut bangci ta kilungdam mahmah hi maw. Tua khit leuleu cianginah kum 5 pan kum 10 kikal kim sungteng paninah USA ah i om hanginah, nuntak khuasak mah, sum le pai mah i thalawh loh phamawh, sum le pai lo tawh kinungta lo cih khat pen i lungsim khat hong lut pianpian pan cih khat pen kei muhna hi maw. In tu paninah pilna ahi zonginah, khutsiamna skill cinin maw, zon di khat pen i lungsim khat hong om pianpian pan maw, thu kingaihsun dekdek pianpian pan hi. Kum 5 sung bang na i sep khit cianginah lungnuam taka i ompih piah khit ci mai nin maw. Lungnuam taka kum 5 sung bang i om khit cianginah hih USA gam leitang zong leitung mah na hi mawk ve cih khat i lungsim hong lut panpan ahi ve. A kum 1 pan kum 5 kikal panin sungteng i et cianginah USA tung hi ngei kei, ka lungkim ei ahi zong maw, ka lungsim suakta ta ei. Ka lungkham sinkhamna khempeuh, Malaysia khawng ahi zonginah palik ka launa ahi zongin, damiate ka launa ahi zongin, sabate ka launa ahi zongin mete, hih teng khempeuh pan suakta ta ngei cinah i lungsim pen nuam kisa mahmah, sum i neih zahzah bang inn lamah kikhak ziahziah le lai ve. I welcome money te nangawn a kikhak mang ahi ve maw. Ahi zonginah kum 5 paninah kum 10 kikal sung bang pen i lung, bangci ta thu kingaihsun pianpian pan e maw. Nuam, a beisa nuam i sak mahmah teng pen honkhat kinosia ta, thu ngaihsut pian kul ta khong ei cih khat i lungsim a ngom inah kum 10 i cin leuleu khit cianginah kikhual loh phamawh ahihna pen i lungsim a lut pianpian ta maw. USA gamah ka kum 10 nidanga pen kum 1 pan kum 5 kikal banga pen mawtaw bang i lak ciang kum 3 payment ding pen sau i sak mahmah hi ve. Kum 3 thum cih mawk pen Malaysia i pai ma a kum 3, Malaysia kum 3 om leng hau ding cih donga i lamet kawmkalah kum 3 pen USA gamah sau i sak kawmkalah tomvei no sunginah hong cing ziau e. Hong cin ziau ciang, hong cing ziau ahih cianga bang lo teng tawh e, USA ka tun kum 10 bang hong val ziau hi mawk ve e cih kum 10 hong cin khit ciang i lungsim hong lut inah kum 10 khitah tun hoihtak ka kikhual kei leh US nuntak zia zong kithei pianpian pan. Ahih cianga nidang ciang kum 50 bang val taleng company ten zong hong hire nuam nawn lo di hi a, mi zong a nasem ding deih nawn lo di hi mawk a. Ka sum ka khol kei leh, ka kikhual kei leh nidang ciang Medicare nangawn gina ngah kei in, ka tate in zi le pasal hong nei inah hong om leh ei lam banga a kinungta khawm ngeingai thei ding zong hong hi khin lo. Hih USA nuntak zia tawh i taten zong bangci cianga hong kem ding, hong huai ding cih genkhol thei om lo hi mawk ve e cih khat i lungsimah hong lut hiaihiai paninah, tu paninah thu kingaihsun ta, thu kingaihsun pian ta. Tun kei bang lo khat hi leng ka taten Zomi mah a na ci lai tam maw? Ka taten khatpeuh tawh hih lamte dan khawng inah hong paktat kha mawk inah, lamet lohpi in ta khawng nei vat kha mawk leh cih khawng i lungsim hong lut cianga i inn sungah i ngeina tawh nungta kei leng, i ngeina i pau i hamte hong thei kei inah action khawng tawh kilak bualbual mawk leng, nuam kei sinteh cih khat i lungsim hong lut ta e maw? Kum 10 khit, 15 guam, kum 10 khit ci mai ni. Cih dan i kikhual nopna lungsim hong lut ta e maw? Cih dan hong pai ta. Tua ih cianga i ngeina thupitna damdama tun kithei pianpian ta inah, tumah banginah tuni inah hih ei Rockford a om Zomite inah tuni ciang hamsapi tanga pilna siamna i neih loh teng mah gawmkhawm liailiai inah i tate i maih i makaih mete tuni bang, step kahto ta. Tate model show, fashion show ahi zong mete, minam puanlahna ahi zong inah, ei ulian uham, kei dan ma laisim hat lo khol lote bangin ah Zomi Nam Ni bawlbawl hang hiah, bang kuma Zomi Nam Ni kibawl ahi zongin Zomi Nam Ni tangthu zong kician taka a thei nai khol lo tampi takte tu in ah i tate in ah, a tu kau a mete a tom thei a tun amah hong thei hi ziau ahi ve. Zomi Nam Ni bawlna hi a gah khai ci hi ta. Nidangte amau zong tang nei to leh hih ciangciang pen amau a na hilh thei ding hi ta ahi ve. Tua hi ciangah kum simin ah bawl to ding, gen kik ding, nung kumin gen kik nang cih lo ding, kimangngilh thei ahih manin ah gen toto ding. Tua sangah zong idea hoih zaw hong pai lai ding ahih mah bangin ah, tu in ah Zomi Nam Ni i bawlna i a gah pen i tate tung a tuhtuh kik ta. Tu in ah ei a nu le pate sang bangah i tate bangin tun hong lawp zaw ta ahi ve maw. Nidangin ko kong tun ma in ah no na bawl uh hangin ah, tawlkhat kitawlnga kik mete. Ko kong tun kum 2018 kum panin ah kipan kik in ah tun i bawl toh pen tun, kum tampi bang hi ta, kum 7 bang hong lut, kum 8 sung bang a pai hi ta ahih mah bangin ah tuni ciang khawl lo a i zopna in ah tu in ah i tate hong lawp ta mete. Zomi ci setset ngam ta. Nuamsa thei ta. Tua mah bangin ah i ngeina pen i theih loh a phamawh thu hi. Dena ka cih mah bangin ah ngeina i cih pen nam tampi tak om ding, en zong thei khin kei hang. I puan i silh i tente zong ngeina puan hi mah. Mi pawlkhatte na genna ah mi a tawh a kibang i zuih ziauziau le bel ei zong amau tawh a kibang hi ziau le lang ci ve. Ei pen Zomite in i puan zong mi a tawh kibang lo. I gamtat, i kampau, i luhek khempeuh a kibat loh ziakah ei pen minam khat i hihna pen a kilatkhiatna hi ci mawte. Tua mah bangin ah i ngeina i puante kibang lo, mi a tawh kibang lo. Inn sungah i nuntak, i khuasak zia pen mi a tawh kibang ngiat lo. Tua mah bangin ah tun i theihsa i puante bel i muhmuhsa, i ngeina puan i theihsa hi. I theih luat loh ahi hang nisima i zat a thupi mahmah i inn sungah i zat, i ngeina, i pau, i hamte tawmkhat, i gamtat, i luhekte pen hong tawmkhat kei theih bantan ciang mete hong gen nuam ing. Ka thulu tawh a kituak theithei dingin hong hanciam ning in ah, i inn sungah tu in ah dena ka cih mah bangin ah tu in ah ko ka tate bang uh pen, a u pen bang kum 15 bang hong pha khin ta e maw. Ka ya pawlkhat bang pen kum 15 pasal a nei ta hi ve, pawlkhat maw. Nei ziau lel e amau. Tua dan bang dingah i tuat ciangah amau bang a nei thei hi zen ahi ve. Hih dan tawh pasal khawng hong nei henla, ta khawng hong nei peuhmah leh ko a nu le paten pen bangmah i ngeina inn sung nuntak zia ahi zongin ah, bangmah i ngeina i pau, i mukpau kampaute kisiamsak lo, kitheisak het lo ahih cianga i lung hong kham sim pian e maw. Tua ahih ciang ngeina i hong thupitna pen hong kisam mahmah. Tua ahih manin ah i minam pen neu muh ngamhuai sa het lo. I ngeina zong thusim loh dia pen kei bang thusim loh ngamhuai a sa lo kai ve. Tua ahih manin ah midang khatpeuh tawh ahi zongin ah ta i neih khit ciang ka ta hi lel teh, ka thu hong mang in cih gaga ziau thei hong om lo e maw. I cih theihsa hang amau zong mihing khat i right na nei uh ahih cianga hong man nop leh amau thu, hong man nop kei uh leh zong amau thu hi ta e. Tua ahih cianga en a thika i theihsak limlim ding a nu le pa i tavuan hi ngiat hi. Tua ahih manin ah ngeina dena ka cih mah bangin ah khatpeuh tawh ahi zongin ah, bang lo khat in ah tuahkhial pakna ahi zongin ah hong nei henla, a lawm ngaih khat ahi zongin hong nei leh i inn sungah Zomite ngeina i cih pen tun hih lamah pawlkhatten mopawi khawng bang a bawl ciang a thupi pha deuhdeuh ah pen i nop ni le i dah ni ahi maw i ngeina. Tun en hih lamah pen inn lamah ahih leh zi le ta i neih khit leh phamawh mete kinei ciat ahi ve, phamawh kiman ciat e maw. Tu pen bang dih hiam cih leh nop ni dah ni ah i inn sungah hong gamtang ding te ahi ve. Thusa kizong, phamawh kizong. Hih lam leuleu i tun ciangin ah tu dan ah phamawh thusa cih bang kizong nawn lo in ah tua teng tang ding i ci in ah genvai mete, gamdang i tun ciang genvai kici in ah tua teng pen i phamawh, i thusa, i tanupi ahi zong i beh i phung hong hi ta e. Tun ei Rockford lian ah pen en genvai cih lian zong kinei lo. Khatvei ni in ah policy thak kisuai in ah tua panin ah zong a beisa i neih ahih hangin ah koici bang ciang hi ding cih pen ei a hun zui-a a kigamtang ding hi bek in ah, tu in ah i mipih i sapih i cih teng pen ka phamawh, ka thusa, no adingin zong kei zong na tanu uh, na thusa uh, na bangkawpi uh hi pah hing. Tua ahih manin ah nopna dahna hong gamtang ding pen i mipih i sapihte hi. Tua ahih manin minam ngeina thupi hi. Sihna hunah, mopawi bawl hunah ahi zongin ah tu laitakin i awlmawh kei le pen, dena siam hong gen mah bangin ah ei pen i manthan ding ol mahmah hi. I biakna in zong hong mangsak thei, eimau mahmah zong i kithusim lohna in hong mangthangsak thei hi. Tua ahih man minam pen, ngeina pen i thupisakna in ah minam kipsakna hi a, i innkuan sung nuntakna mahmah zong khuavakna hong pia ding ngeina hi. Tua ahih manin ah ngeina pen i theih lohte kan in ah, i theihte hoihtakin ah cingin i inn sungah i zat pah ding thupi hi. I innkuan sung nuam le i minam sung zong hong nuam in ah, i minam sung zong hong nuam le pen i gam nangawn a genthei, cimawh gentheite pen a kihuh zo lo ding ahi ve. Eiteng zong tawm mahmah hang i cih hangin ah inn lama gilkial dangtak nuntakna ding nei lo mite huh sawm peuh le hangin ah kithutuak peuh le a kihuh thei lo ding hi. Tua ahih manin ah i innkuan sung i ngeina, innkuan sungah i ngeina gentehna in ah nau zawten pen ute zahtak ding cih khawng zong i ngeina ahi ve mate. An nek laitak paupau lo ding cih khawng, pate nute thugen laitak taten gamlum sisuh lo ding cih khawng Zomite ngeina ahi ve, inn sungah i zat maw. Tuate khawng kigen kul e. Nau zawte khawng ute zahtak se lo, u zawte la naute hehpih se lo cih khawng pen Zomite ngeina hi lo e. Tua hi ciangah innkuan sungah nau zawten ute thu gen ngai ding, mang ding, gen ding a kisam om le gen ding. Tuate pen Zomite ngeina hi, inn sungah nisim a i zat. Tua mah bangin pasalte in zong zite thusim lo a, amau thugen khempeuh nial kei ding hi lo in ah, pasal, numeite in pen pasalte zahtak ding. Tua pen Zomite ngeina hi ngiat. Tua mah bang lo i kuan ciangin zong numeite in pen singpua in ah, pasalte in a nungah namsau ahih kei leh thau khat pua ngiat a, i zite a kicing ahi ve maw. Nidang lai in ah tua pen i ngeina ahi ve. Bang hang zite khatpeuh in a ngawng bansak kha leh, khat le khat gal le sai kineih lai-a pen amau a inn tungpa nangawn, a inn nuaipa nangawn, a galte a mat zawh lo ciangah gal ai nuam, sa ai nuam ahih mana a veng a pamte ngawng mat ban ekin amau ai e maw. Tua ding a deih loh man vua a pate in ah, papite in ah a zite uh a cing ngiat ahi ve. Bangmah pua lo, namsau khat tawh, ahih kei leh zothau khat tawh, ahih kei a leh thal mete, thal tawh amau a kigingsa a pai ngiat ahi ve. Tua hi ei pasalte tavuan maw. I zi i tate pen lungnuamsak ding, amau pen lungkim lungdam takah inn sungah nungtasak ding, a nek a dawn ding lungkhamsak lo ding. Tua pen Zomite ngeina hi. Tua mah bangin ah nek le dawn i inn sungah kicing takah i koih khit ciang numeite in lungkim lungdam takah innkuan sungah ankuang umkhawm a, tate gilvah a, tate in pilna zong nuamtak zong thei, lungkham sinkham lo taka pilna zong thei cih pen i Zomite innkuan sung nuntak zia i ngeina hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh thei kei in ah mi khatpeuh tawh mai-a a vomte, mai-a a kangte khatpeuh, amah hoih ei, amau Mangkangte bel leitung mipil pente hi, hih Jews-te mipil pente hi, leitunga tu laitak mipil pente hi, amau tawh kiteng kha leng, amaute makin ken nei leng inn sungah nuam ding na sak khak leh hi lo hi. Ahi zong pil mahmah ding, ei ngeina hong zahtaksak ding, amah ei in zong amau ngeina zahtaksak ding ah kitheihsiam liamliam thei a, mi thupi hi a le zong bel gen theih loh ci mai ning maw. Ahi zong ngeina hong kibat loh ciangin ah tun bang biakna kibang lote bang zong a kiten uh ciangin ah a updan uh kibang nawn lo. Ahih ciangah innkuan sung nupa kal buaina tampi tak piang. Tua mah bang innkuan sungah ngeina a kibat loh ciang i pasal khat, i zi khat tawh i ngeina hong kibang nawn kei leh innkuan sungah za ah 75% ahih kei a leh 50 to 75% bang a nop loh nading tampi tak hong kiam ding hi pah ahi ve. Ngeina bangzah ta in thupi mete. An nek tui dawn, en pen ngapik duh mahmah. Mivom khat tawh kiteng ve, amau ngapik duh het lo ding, nang huan dingin ahi pen ek nam khawng cin kosak mang leh ga duh mahmah, ga huan ding. Na lawmnu, na zi, na pasal in ah hong duhpih het kei leh hih pan zong kitot kiselna piang thei lua ahi ve maw. Tua hi ciangah Zomi le Zomi mah kiteng in ah i duh kibang henla, i ngeina kibang henla hi leh innkuan sung nuam ding. Masuan vai khatpeuh na hawm ciangin ah i thu i la tuinak bangin ah a nak khat ang luang khawm leh Innkuan sungah thu khat peuh vaihawm ciang nuam mahmah dei ve. Tumah bangin inn ngeina kibang leh na zi in thu a genteh na pasal tawh, na pasal in hong thukimpih dei ve. Hong thukimpih ciangin na thugen pen mi in zong thupi hong sa thei pan ding cih dan maw. Tua ahih manin ah i tate tungah nu le pa tavuan in ah i ngeina i theihsak ding kisam. Ei tavuan hi, nu le pa tavuan hi. Nidang ciang midang i tate in thupi hong sa lo a i manthansak leh i tate mawh lo in ah ei a nu le pate a mawh ding hi hang. Ni khat ni ciangin ah khitui luangin i khitui i nul nop kei a leh tu pan kipanin ah i mi i sa thupisak ding hang a, i ngeina thupisak ding hi hang. Pasian thu pen Pasian thu hi, ngeina pen ngeina hi. A nih a khentel a, a nih a a thupi tuakna pen i zat siam a leh nidang ciangin ah leitungah mi nuamsate, mite etteh hoih etteh manphate suak ding hi hang. Tua ahih manin ah innkuan sungah hitaleh, minam sungah hitaleh, i kipawlna sungah hitaleh, ei i kampau khialh, i mukpau khialhna tawh pen midangte hong suksiatna sangin ah ei mahmah i thalawh pen kisang ahih mah bangin mi khat i khasiatsak leh mi khasiatna i gu le gau pen ei i sungah i kha tha i nem laitakin ah a tua gu le gau mah ei mahmah in kithuak keng ahih manin mi kamsia i cihte pen mukpau kampau kidawm lo, gamtat thusia bawlbawl minamte pen a kamsia hi lel a, dau zong pai thei lo e maw. Masuan kihlamkhak den, kuaman zong a nawngkaisak kei hi lo. Ei mahmah i thalawh, ei mahmah na sang ahih manin ah Zomite pen tuni ciangciang angtang i kisa hiam? Zomi ka hi angtang i kisa takpi hiam? Siang gen lehang tuni ciangciang Zomite i angtan luat nang tam lo nai lo ei ve. Khat le khat kimaizumsak. Hih mi lak a kituak lehang zong i hoh ngam loh pawlkhat om e maw. I angtan nading pen bang hiam cih leh, hiah ka tupa pa, hiah tuni i lengna hong meihset pak ni ei guai. Tuni pen meihsetna om lo ahih ciangin ah hiah hehpihna tawh Biak Hung ka tute hi, hi ci ka u pana hong pai, Biak Hung hehpihna tawh hong dinsak o lawm. Khutbetna hong piaksak vo. Amah pen ka tute hi-in ah Chicago ah nasem mete. Amah bang a le software engineering, computer engineering hi-in ah. Bang hanga amah hong meihset le bang hanga amah pen hih bang gen ka hiam cih leh, pilna nei ci mai ni-in ah, engineering khawng ahih teh ki-angtang e maw. Mi lakah zong kigen nuam e. Hiah hong pai ciang zong ei zong na angtang. Tua hi ve Zomi ka hih i angtanna mete. Zukham nepnap zak hong pai ua le kuaman hong meihset ngam lo ding e. Cih dan ahi ve Zomite i angtan nadinga bang kisam ei ta? Pilna kisam, siamna kisam, hauhna kisam. Aina, Zomi ka hih i angtan nading. Lasiam minthang khawng, music tum siam, hiah song engineering te nasia lua hi ven. Mi lakah pai ve vua ka sanggampa hi ci dih ve uh cin. Cih dan e. Tua hi ciangin ah Zomi i hihna pen innkuan sungah khat le khat ei teng mah kithupi bawl ding, a hei penpen khat nangawn, bangmah thei lo penpen khat nangawn i huai theih liailiai ciangin ah Zomi ka hih angtang hi ngei hong kici ngaungau ding hi ahi ve. Tun khat le khat i kigen siatsiat mawk le bel Zomi sungah thupha ngah ding gen lo-in ah kiamsuk lam a manawh dingte hi hang ei. Tua ahih manin ah i group sungah ahi zongin, i kipawlna sungah ahi zong, i innkuan sungah ahi zongin ah Zomite ngeina, mihing ngeina bangin ah pai ding hi hang. Innkuan sungah numeite, pasalte in khatvei thu hong man a leh a tawntung hong mat den ding zong ut ding hi lo ahi maw. Pasalte in zong zite in ka cihcih hong mang lel ci-a, a kawi a mama i kaih sawm a leh innkuan sung zong buaina hong pia ding. Tua pen mihing ngeina hi lo leuleu. Zomite ngeina zong hi lo, mihing ngeina zong hi lo. Khat le khat kithupi bawl diamdiamna pen mihing ngeina hi-in ah, khat le khat nupa ahi ding mun bangah zite in pasalte respect thei siam ding, tate muhna zong nu le pate in khawng peuh i kam i kinial lala le bel amau zong ei tai pen hong zahtak nawn het lo ding cih dan mete. Tuate pawl pen innkuan sungah kidawm siam in ah, innkuan sunga thu i neih banga kipawlna zong thu kinei nuam kha thei. Ahih manin ah gamtat luhek thupha ngah theih nadingte en tinten in ah tuni i hanciam ding, Zomite hoihtaka hanciam a, khat le khat a ngiam penpente kinosia lo in ah mete, kikai in ah, a tho zo lo mi khat kiphong ding hang a, cina mi khat zong sum le pai kisam ahi zongin, thungetna kisamte ahi zongin thu kingetsak ding hi hang. Tua hi leh ni khat ni ciangin ah i tate mahmah in zong Zomi a ka piankhak nuam ing ei hong ci dei ve. Tun nidang ko khuate khawng ahi zong midang comment bang tam ngah mahmah zawzen khat. Ko khuate khat in pen ko khua pen Teklui ci leng, Teklui a ka piankhak. Tua khit ciang Chin Pyine a ka piankhak. Tua khit ciang Zogam a ka pian, Chin Pyine a ka piankhak. Tua khit ciang Kawlgam a piang ka hih khak mahmah kisik ing ci mawk he. Comment bang hau peuhmah ve maw. Tua pen a taktak a ei pen i ki-it liailiai theih loh man hi zaw ahi ve. Thupha i ngah ding zah i ngah loh man a a kisik hi in a taktak a tun Zogam ah i piankhak pen ni khat ni ciangin ah angtang ngiat dih, lungdam ngiat dih hi hang ei. Tu pan kipan hanciam a, i ki-it diamdiam thei a leh, i Zogam i it a, i ngeina, i minam i it a, i puah i zun nak a leh i gam pen zatpi tak awng lai e maw. Tun homework dinga kong piak nop khat pen bang hiam cih leh, ei mite pen tun khamtung gam pen en pen gam gawng gam keu ci-in ah thupha ngah lo gam, bangmah piang lo cici ve maw. Zangkong khawng kitaisuk, Kawl lamah kitaisuk mang e, Manli lam ahi zongin ah i Zogam kinusiasia. Ahi hang tun Kawlte hong lut toto tai ve, dahhuai mahmah maw. Kawlte in i gam hong lut toto ta. Amau pen vanzuak khawng kineih in ah, tun a sawt lo a lamdung tengah tun Kawlpi le Zogam, Tedim gam kikawm nading pen lampi thum bang hong pai ding hi ta hi ve. Tua tengah amau pen hong huam toto ding. Tun Kawlpi dongah Kawlten thu nei mang ta. A Sakai Tai dongah hong huam to mang ta. Tua khit banah tun Khaikam dong huam to ding pen dahhuai mahmah ta hi. Tua ahih manin ah i gam it lo, hoih kei, i gam a ka pian hang kisik ing cici kei uh. Thupha piak ding hi zaw ei. Tua khitte zong hiah Rockford mahmah zong i minthanna bang ei ta guai. Mi lipkhapna, a lipkhap huai nisim a thau kikapna top 10 a pa hi hang ei. Pasian i up taktak a le Rockford a ding zong thu ngen ni ei. Rockford a university hoih pipi khat hong kilam hen la, i tate tua kah ziau leh i inn pana college kah ziau thei cih pen hih kana bangzah nuam zaw ding mate. Hih mi gina lo nisim a mi cikza het lo a, a kikap lum ziauziau te a beina dinga thu ngen dih ve. Mate, Pasian thu um vive hi ve hang. Hih ciang Pasian sem thei lo ding maw? Ei nget dingin ah ci a kineu seksek lo ding hi hang. Thu ngen dih hi hang. Lampi hoih lote lampi na pai uh ciangin ah hih lai teng lampi nuam kei ci na cih leh thupha pia uh, city te thupha pia uh, city te gel hi mate. City ten hong bawl theih nadingin ah thupha pia inla, i lampi i paina nop nading, sang hoih hih Rockford ah zong university hoih khawng hong pian nading thu ngen dih hi hang. Leitungah sang minthangte hong om ziau leh i tate mundangah a paipai kul lo. State dang khawng a sang va kah leh i lungnuam ngei lo dih ven. Ka ta kua khat peuh tawh kingai kha leh ahi zong mate. I kilamna ciang i tate tawh i omkhop ciang i lung bang ci dih ta, a nopna mah nei theih lo hang, a lamna va om peuhmah leh i tate i lung a leng mahmah dih ve. Tua hi ciangin ah innkuan mimal khat ciat hih lai teng Rockford zong thupha pia in ah i ngeinate thupi sakin i minam mahmah i ithuai ngaungau ahihna, i zi i ta i ithuai ngaungau ahihna, tu-in ah na tu cih ciang hoih hong sa ngiat ing khawng na kici lel dih e nupa khawng mate. Na nuih hiuhiau mahmah hi maw, kong suaina khawng ci lecin na zi nak nuam dih ven. Tua dan a e, tu mah bangah ei minam sungah Sia Mungte khat le khat pen i thupitna kizong le hang om lo dih hi. I a kuamah peuh Sia Mung huh lo om lo dih ve. Huih ciang a tung masaten ko nong huh lo om lo. Tu mah bang khat le khat i hoihna, i thupitna kikan tek peuh le hang i ki-it nading tampi tak a om lua hi. I kihoih loh, i hoih lohnate khawng kiphulphul lo zaw in ah mate. Tua teng hoihna tawh vuknelhsak in ah hi le hang ei teng pen nak nop lo ding hi ta. Sipuai sem nuam i om a le zong khat le khat kihuh diamdiam ding. A pilzaw i om a le a pilzawten a thei lote hilh ding. Tu hi leh mi lakah mite simmawh a zong om ngei lo ding ei. Mite nuainen a zong om lo ding ei. Tua ahih manin ah tuni ka thugen bang hong sau kik zawzen le kilawm in maw. Sia Mung dan a lam ka koih loh phadawm ei. Lungdam ei le lungdam ei. I gen khempeuh a kisang thei a na om a le, a kizang thei a thupi om a le, cin sawm in ah, mimal khat ciat in ah mailam hun ah kipuahna i neih theih nadingin ah hanciam ciat ni cih lungdam ei. Gen khit a om a leng maisak vo. Pa Khup in bel Sia Mung dan a a lam bang hong set le bel nih vei khong ding kha thei inteh. Alright, tuna bang kha Zomite US ah i khangto dan i omzia ding hong genkhia, ama muhna hong genkhia Pa Khup tungah lungdam mahmah hang. Tuna, now I would like to invite the dance group, if you're ready. Khutbetna tawh muak ziahziah ni maw? Ginhang gam, lungsim gam, lenna gam lei, pi le pu cuang danin a lam ui. Silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Aw ginhang gam gol leite aw, pi le pu cuang danin na nute. Silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Lungsim um ginhang gam gol leite aw, gal dawp cin lo ding silung a leng, silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Aw ginhang gam gol leite aw, pi le pu cuang danin na nute. Silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Aw ginhang gam gol leite aw, pi le pu cuang danin na nute. Silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Aw ginhang gam gol leite aw, pi le pu cuang danin na nute. Silung a nilh thei lo aw Zogam lei, ginhang gam gol le paite lenna. Ginhang gam gol le paite lenna. Siamah Luan Dim in a social media zat siam dan ding, Facebook bek a tutu hun beibei sak lo ding cih dan ta pawl maw. Siamah Luan Dim in a hun tawmno khat hong la dingin a, tua khit tak ciangin a i naupang note lamna khat hong pai leuleu ding hi. I hunte pen a tawpna lam a ma zatzat ta hi hang ei maw taw. Tua in a, khutbetna tawh Siamah Luan Dim, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Tuni mate 78 cian Zomi Nam Ni ah hih bang thugen thei dingin a makaite in a nungseh manin a mate lungdam mahmah ing ci-in a mate hong gen nuam masa ing. Kei sangin a thugen dingin a a kilawmzaw mate a zahtakhuai makai tampi tak um hi napi in a mate kei nungseh uh ka lungdam, Topa tungah zong lungdam ing. Tuni makaite in a mate nung hih dan a, topic nung piak mah bangin a social media zat siam ding dan cih tawh kisai mate tua pen gen nuam ing. In a hih social media cih pen mate i theihsa ahih mah banga pen tangpi kizopna, thu le la kizaksakna le lim le mel tawh mate kizopna cih ding hi. Social media hih i cihte sungah pen bangteng kihel hiam cih leh Facebook cih khawng mate, YouTube khawng, Instagram, tua cianga TikTok, tua khit cianga X cihte khawng hi in a, hih bangci dia ei mite i tamzat ci ni maw, i tamzat pen hi leh pen Facebook khawng hi a um ing. In a hih mikang lamte khawng le tua khit cianga gam makaite khawng, tua cianga leitunga mihau, mipil, mimanthangte i a tamzat pen bel amau X pen tam zang in a mate. Hi in a, hih social media cih pen mate, namsau khat tawh kibang. In a i zat theih leh pen ei a dinga mate phattuamna um thei in a, i zat theih kei leh bel hunte mawk bei in a, tua khit cianga paikhialhna khat khawng zong a kinei thei khat hi. In a, tua hih Facebook ci ni, ei mite i tamzat pen Facebook ahih manin a, hih Facebook zat ciangin a mate i phattuampih nading tawh mate zat theih nadingin a lampi guk ci in a mate tua pen gen nuam ing. A khatna pen, pilna siamna thakte mate kisin thei. Hih Facebook sung khawng pana pen, bangci ding ia hih educational page ci in a pilna tawh kisai mate a mawkna a maw, i educational hi dan a, i bang a le amau a uimiahna ci dan a gennate khawng um, gentehna ei nupite khawng bang hi leh zong pen meh uan dan cih khawng ahi zong a maw, tuate khawng en leng zong pen, mi tangpi a dinga i uan thei pah kei zong a pen ei innkuan nek ding pen kikhangto zaw deuh cih khawng maw. Tua khit cianga hi dan a Manglai sinna cih khawng ahi zong a, tua khit cianga hih a dang a tuamtuam ci ni, cidamna lam khawng ahi zong a zong pen mate tua dan hi dan page pawlkhatte bang a thupi i sakte khawng bang follow a maw, kisin thei in a. Tua khit cianga hih AI tawh kisai pilna khawng zong pen hih social media tungah pen mi tampi takin a mipilte khawng in a zong a siamsaten zong post in a, amau i tua hih video tawh kisai khawng bang, tuate khawng bang, tuate khawng bang va en lehang zong pen tampi tak ei a dinga mate khantohna um in a, hih AI bang gen lehang hih ChatGPT bang pen a pawltung ci ni mate, a pawltung bang a ko i ka nasepna a bang pen amau hong hilh pah in a, tua hun a pawltung lai bang pen ama AI, aman pen Mangpau bek thei e. Mangpau bek thei de, tun bang pen Kawlpau khawng siam mahmah ta e maw, ChatGPT bang Kawlpau khawng siam in a, tua khit cianga Kawl lai khawng zong thei, i dot nop peuhpeuh zong kidong thei. Tua khit cianga Zolai zong thei hi lai e. ChatGPT in pen Zolai zong thei in a, Zolai, a yanga ama i Zolai a theihte pen, ei Tedim lai sit lolo in a, hih Lamka lama laite tawmtawm ta tua dan pah kampaute khawng pah thei zel e maw. Hi in a tua khit cianga hih a dang ci ni, AI a dang khat tu laitak pah minthang mahmah bang pen, ChatGPT sanga pen man bawl khawng bang a siam mahmah bang pen Gemini mate, Gemini AI bang pen a nasia mahmah hi in a, tua bang pen i deih bangbang kisawl thei, i deih bangbang cih cianga gentehna en i man pong khat bang pen khak ding amah pia ding mate, tua AI pen khak ding na, hih ka man pen, gentehna banga computer mai-ah hong tusak inla, tua khit cianga pen ka naukhan background pen tua dan ding hi in a, tua bang dana, tua ciang a tungah lai tua teng tua teng kigelh ding, tua dana hong bawlsak in ci ziau ding. Kei bang hi leh bang Kawl, aman Kawlpau thei ahih cianga Kawlpau a gelh in a tua pen, good shell in aw khang cih dana mah. Tua dana, a design maimai cih khawng tua dan hi leh hong bawlsak lian e, a tua dan liana hong bawlsak cih khawng. Tua khit cianga hih nasep tawh kisai khawng bang, advertising ding cih khawng, cawnya ding cih khawng lai hih banga i gelh cianga zong pen topic khat pia ding, topic khat pia ding hi lehang pen topic khat gelh ziau. Tua khit ciang a dang tek a vekpi a gelh, tampi tak samiatna khat bang pen minute tawmvei, minute Minute 1, minute 2 sungah pen laimai nih bang, laimai khat bang pen kingapsak pah maw. Tua khit ciangah hih danah Facebook khawng ahi zongah advertising ding cih khawng mate, a mai a thupi topic gelh ding khawng bang pen, i man tawh kituak gelh ding khawng hi leng zong pen a vekpi a i ka man pen hih dan, hih dan hi inah, a lai pen bang tawh kituak hiam cih danah zong kidong thei cih dan khawng hi inah, hih bang ci ding ia, hih social media hih i zatna tungtawna mate, inah tua dana pilna khawng zong pen, pilna zong khawng kingah thei. Tua khit ciangah hih Gemini AI bang hi le bang pen, ei Tedim pau bang pen ChatGPT sang bang siam zaw, mah bang pen siam zaw inah, ken a masa pen Tedim lai, Tedim pau tawh hong gelh lo, Tedim Mang lai a gelh inah, tua ciang hih tua kong gen teng pen, Tedim lai tawh hong gelh in ci inah. A tua pen, Tedim lai pen mansa khol lo ka hih ciangah, Esther pa ka gen le aman, Zomi ci o, Zomi language ci o, tua hi le a thei zaw tam ci inah. Zomi language tawh, tua dan, tua dan, tua dan teng gelh lo ka cih le pen. Thak gelh zatzat, gelh zatzat pah e maw. Inah AI te zong pen sin min lo ta. Sin min lo ta ka cih ciangah. Nidangah pen, a pawt tung ChatGPT Mang lai bek, Mang lai bek a thei ei ve, Mang lai bek. Tua khit ciang tun Kawl lai. Na, a Kawl lai bek zong hi lo inah, ei, Tedim lai. Tedim lai bang thei inah, Zo lai ka gelh masak lai bang pen, Zo lai ka dot masak lai bang pen, hih, ei Tedim lai lian sangah pen, ei Tedim lai ah pen pai khol lo inah, Khalkhate lai dan ah pai masa maw. Tua khit ciangah, hih pen na khat ah Tedim language tawh hoih taka gelh in cih dan ah maw. Tua dan hi inah ka cihnopna pen, nipi nyate pen, mate, phunphio lua, tu na pen na khempeuh pen, khangto gawp ta, khangto gawp ta inah pen, hih ei social media i zatna tungtawna mate, inah pen tuate khawng zong ahi zongah maw, hamphatna kingah thei. Tua ciang i theihnop khat peuhpeuh dong leng zong pen, AI in pen a vek a dong phi gai. Na kei bang khat vei ciang dong inah, ci inah, i neu a kipan Topa Jesu pai ding ci ci inah, sawtsat pian ta ci dan hi inah, AI dong. Topa Jesu cik ciang pai ding hiam ci lian. Ka, cia ka dot le bang pen. Lai Siangtho tawh, a neu, a lian bangzah, neu bangzah tawh, gelh lian inah pen, Topa Jesu inah tua mun, tua mun Lai Siangtho a gelh a pen, kong pai hun ding cih pen kigen thei lo. Mate, tua inah pen, no pen kigingsa um un. Kong pai kuan ciangah pen, na meih le khan a piang ding teng tua, teng tua, teng na, tun pen piang, piang tai tua, ahih man inah pen sawt nawn lo ding, in ci lian. Cih dan a ka gen nopna pen, bang ci dia hih nipi nya pen khangto mahmah inah, mate, inah ei hih dan a, i social media te, i Facebook te, i et kawm a zong pen, ei personal a, mate, hih development zong pen tampi tak kingah thei hi ciang gen nuam ing. Tua khit ciang nihna hi le pen, hunte kician taka, mate, khen thei ding. Cihnopna pen, hih time management, mate, time management pen i neih thei ding. Pawlkhat tan hih ba social media te khawng zang le pen, i suai gawp thei cih dan a, mate, i hunte khawng limit man lo cih dan hi inah, a yang ei hih USA khawng a ei a tengte khawng hi le, i nasep tawh, i inn tawh tua vive ahih man a, i man laitak bek a kisem thei ci ziau ni maw. Hi inah tuate bel, i theihsa vive hi inteh. Tua khit ciangah, a thumna pen tua hih ei i timeline ci ni i Facebook a maw, i timeline te pen siangthosak ding i feed te maw. Bang hang ci le hih Facebook a ei zong, ei i post ciangah zong pen thu hoihte khawng le tua khit ciangah positive cih dante khawng zong pen thu manpha, thu hoih thu manphate zong ei lam pana post leng zong hoih inah tua ciang, mi post tente khawng zong hih ba i et tak ciangah pen, thu hoih thu manpha le positive thute tel le hang pen ei a dinga zong pen phattuamna um. Inah tua ciang hih ba thusia le hih banga lungsim nawngkaisak thei post te bang pen en kei leng zong ei a dinga pen hoih zaw, lungnopna zong um zaw, mate. Tua khit ciangah hih banga social media sung khawng kigelh lai pawlkhatte zaw, video te zaw pawlkhatte pen ei hong paikhialsak thei ding, mate, a hoih lo. Tua dan khawng a post te pawl a om le zong tua dante en nawn lo a, i friend khawng ahih le zong pen unfriend khawng i bawl mai zong a, mate. Tua khit ciang unfollow page khawng bang hi le unfollow khawng hih leng zong pen ei a dinga pen khantohna khat, mate, hoih zawkna khat um. Tua khit ciang hih a ngana pen, a lina pen, i bang ci diam ci le, hih social media a, a kiten khempeuh zong pen a vekpi a up khit ding hi lo. Inah thu hoih thu manpha tampi om mah banga zong pawlkhatte pen fake news ci inah, mate. Inah hih a tadin a man lo khawng zong um thei tua ciangah hih dana tun naupang khawng nai ngai tawh kisai cih khawng ahi zong pen na pen a tumtum zong kibawl, a tuh dan kibawl thei ci ni maw. Hih dana AI khawng tawh zong pen ahi lo khawng zong na khawng gen peuh le hang zong kibawl thei tua dan ahih ciangah pen, bang ci dia hih dana a vekpi a na khat lo ding. Tua ciang tuhun ah zong pen scam cih dan khawng mate, mi hih dana a man taktak ahi lo khawng zong pen tampi tak zong pen um thei inah, tu, Kawlgam khawng bangah nung lama ka naseppihte i, a nau, ka naseppih nu mah, amah zong pen min bang ci a khem thuak dektak cih khawng maw. Inah hih Messenger pana pen social media pana na kihopih inah, tua pen a khemte pen mipil mahmah AI te a zang cih dan hi inah, ama i bangci ding ia, a sanggamnu i aw tawh cih dan a hi in ah sum leitawi in ka khep hi bangzah theh in cih khawng tua dan khawng hi in ah, tua dan teng tawh i bangci ding ia mi tampi tak in ah sum na suplawh cih khawng na um man in ah, tua ahih manin ah pen amau bang, sum kileitawi ding ahih leh pen hoihtak kiho siset ding, kuakua innkuanpih ahi zaw kiho siset, tua khit bek ciang a pen kipia pan ding. Tuhun a pen tua a mi khemten zong pen mel ahi zong a, aw ahi zong a, ei hi kei zong ei aw dan a na bawl thei cih dan khawng maw, tua dan khawng zong um. Tua ciang tua bek zong hi lo in ah ningkum sung tun tukum kipat khawng zong a pen hih social media tung mah pan a pen khem a thuak mate ka lawm ka naseppihte bang thum bang um. In ah amau tuhun a, i kigengen mate caphian cihte khawng, tuate khawng bang pen a gamla lua khawng na hih tuak khol lo, US khawng a zong a om dan na hih tuak in ah, amau pen siam thei mahmah maw, siam thei mahmah cih ciang computer la siam, tua khit ciang melte khawng uh zong hoih in ah numei bang khem thuak ding ahih leh bang pen a khemte pen pasal hi pah, cia pasal khem thuak dingte bang hi leh pen numei khawng cih dan hi pah in ah amau pen taya i suai kik theih loh ding dan a amau bawl thei. Koici dan a bawl hiam cih leh pen, hih dan a bangci dia cih leh a introduction hi pah, social media pan a kipattet muh dan uh pen bang dan a pai hiam cih leh pen, lawm kingai dan a pai e maw. Lawm kingai dan a pai in ah tua khit ciang a, kiteng ding cih khawng mate tua i cia sum khol ding cih khawng hi in ah tua ka lawmte khat bang pen aman i bangci ding ia tampi khem a thuak ma kei hopih kha maw. Tua i ciang a pen tampi tak kamphatna ngah in ah hopih kha in ah amah bang 1000 bek pai pan a sum pen cih dan ah amau tua dan tua pen amau gai a phuai a si pen lian mahmah ahih ciang a pen i, amau pen cryptocurrency tawh pai ahih ciang a tua cryptocurrency bang pen ei Coinbase cih khawng mate, crypto.com khawng tua hi a platform ngiat zong nei amau. A yang a pen fake maw, fake hi in ah tua sung a pen a tuh hi in ah tua sung a pen sum, tua sung a pen amau a sumte pen ne deposit sak in ah ciang a no pen bangmah sep kul lo a maw. Hi i tawmvei sunga hau ding in ah na um kawm uh a bangmah sep kul lo, ken pen tua pen investment bawlsak ding ci in ah. Tua ciang amau pen a kingai dan a pai ta ahih ciang a pen numei khawng hi leh zong pen um gawp e maw. Um gawp ta. In ah tua khit ciang a tua 1000 tawh a yen khit bek hi lo a, ban a pai in ah leitawi in 50000 bang leitawi in cih dan a tua dan a sawl lai. Tua hun ciang a pen, ka lawmte khat ahih ciang a man hopih in ah tua dan ci hi ven ka ci leh bangmah hih ken. Tua dan a nang i hauh nading, nang i khantoh nading cih khawng pen phone sese dang gengen cih khawng pen tuate khawng mawk up ding hi lo hi. Tua ama gen tawh pen tawmvei sunga hau ding hi leh nang zong hopih man lo a, aman na sem lel ding hi, aman a hauh nading na hanciam ding hi. Nang khem nuam hi ci a mate. Tua dan a gen, tua ka gen lai zong a um lo, bang hang cih leh a lawmte siam lua e. Siam lua ahih ciang a um lo. A yang a, a sawt hih dan a, a sum leitawi pen aman zong ngah lo, zong leitawi lo, tua teng pan a, a sum a ngah thuah lo ciang a lawmten block cih dan maw, tua teng pan a a khem lam thei pan. Na tua bang dan a a tuak bang ci ni in la, mi thum bang mate tu sung teng khawng zong um in ah, ei hih dan a US khawng a hih bang omte khawng ahi zong a mate, tuate khawng zong pen bangci ding ia, mi a tuih cong khawng tawh zong thei lehang pen ei a ding a zong pen kidop theihna khat a um hi. Tua ahih manin ah social media cih zong pen mate ei a ding a phattuamna um ahih mah bang tua dan a sup a tuakte a ding mah bang pen amau a ding a pen haksatna khat mate a tuak hi pah in ah. Tua khit ciang hih a lina pen hih security and privacy ci in ah mate in Facebook sung khawng ah mate pawlkhat ten ah, tuni pen ka suah ni ci a, tua bek hi in ah i suah ni pen phamawh lo in suah ni suah kha a tih ciah cih dan khawng maw. Tua dan a i suaksak, i suah kum khawng maw. Tua dan a i suaksak khawng pen, tua dan khawng pen pa kei le hoih zaw cih dan maw. A tih ciah tua ciah i inn leihsa cih khawng tua ciang a i ID pen manzaih a Facebook a post cih khawng, i social khawng manzaih a post cih khawng, ciah i inn nambat khawng tua ciah i mawtaw i bang a le, i mawtaw nambat a paw cih dan khawng maw. Tua dante pawl pen hih dan a mi muhna ah suaksak lo ding a hi le pen hoih zaw. Tua khit ciang a Facebook hih bang i login information ci ni in la, i username te khawng, password te khawng pen, min a hong theih loh nading, hacker te khawng a hack theih loh nading a pen two factor khawng tawh khan ding in ah, tua khit ciang a i Facebook zong pen security check up khawng bawl zel ding in ah, i Facebook sung a bang pen i koi teng ah bang device bangzah in na kizang, na ki-log in hiam cih khawng zong mate en zel leng zong pen ei a ding a pen hoih. Tua khit ciang a hih dan a ei mimal khat kim in ah pen ei zong i upna i innte in ah leihsa ci ni maw. Leihsa i neih mah bang a pen hih i internet ci ni, internet i wifi in zong leihsa a nei ngiat. Hi in ah pen Tua pen hih i Facebook bang i check tak cianga pen hih ka Facebook pen bang leihsa tengin check cih bang maw. Tua dana ei IP address teng pan en le hang zong pen tua teng pana zong ei a ahi lo midang khat na log in ahih le zong kithei pah inah tuate khong bang delete pahpah le hang zong mate tua zong pen hoih. Tua khit cianga two factor bang pen khan hamtang ding inah i phone number tawh maw cih khong mate ciang tua sang a sinsang zaw a dang khat bang tawh tua hi le pen midangte inah mate i Facebook khong mawk zatsak cih banga maw hack a tawh khong hack a tawh pen kipelh thei ding hi. Tua khit cianga ia a ngana, a gukna, sorry, a gukna pen hih Facebook zatna tungtawna mate hamphatnate zong ni. Tua pen hamphatna cih cianga pen hih nasep tawh kisai khong ahi zonga tua ciang i mimal a personal development ding ahi zonga cihte khong mate kileila thei inah tua ciang hamphatna khong zong pen tampitak zong kingah thei hi. Inah hih pawlkhatte inah pen hih social media tung pana pen mate nasep tawh kisai cih khong network marketing khong a thak mukhia cih khong ciang network marketing tawh kisai a zong semkhia cih khong zong pen a hamphatna khat hi pa. Tua khit ciang Facebook zat kawma zong mate sum ngahna ci-in ah tulaitaka mate hih ei Kawlgam mite khong bangin ah zong mi tampi tak sum khong ngah ziahziah ci ni maw. Facebook monetization tuate khong zong pen Facebook zatna tungtawn hamphatna khat mah. Tua khit cianga kei bang bel thupi ka sakna mah pen Facebook khong bel ki-en tek in ah cidamna pen thupi sa. Bang hang ci leh i neu lai khong hi leh bel sum khong hau ding in ah pil ding in ah cih dan khong ah tun i kum khong hih banga a tam tohtoh cianga pen mi cidamte khong pen hampha sa ngiat in ah lai khong sim leng bang dan bang dan hi leh pen i cidam ding tua dan hi ding cih dan khat maw. In ah ei ci ni i nu i pa khong ahi zong a en le hang zong Kawlgam, ei Kawlgam mi, ei Zomite mah kum 70 khong val le hang pen a tamcing dan a kingaihsun pahpah e. In ah i hate khong zong um khol nawn lo cih dan. Tua ciang mit khong in ah zong khua mu khol nawn lo, i bilte khong zong ngong in ah zong zat thei nawn lo. Tua ciang lampi khong zong hoih tak pai thei ciang natna teng khempeuh in tuam in ah pen 70 khong val leng zong pen bangci ding a expire date dan pian khat a ki-um ta e. In ah hiang hih minam dang ei Kawlgam mi sung bang a pen Kawlte khong bang pen i pawlkhatte na cidam peuhmah ken lamdang sa lua e maw. Kum 80 tun bang ka nasepna bang khat bang lut na kum 80 val ta. In ah cidam lua hi mai. A mit in zong khua mu, a bil in zong za, ha khong zong nei, an khong zong ne thei. Tua cianga hih dan a business khong zong pen sem thei, Facebook khong zong comment thei, na sia sa lua. Oh, hihte pen mate hampha taktak mai mate. In ah i nuntakna bel Pasian khut sungah a om hi in ah, i nuntak sungah cidamna a ngah khate bang pen kei bang cidam sitset a om khate bang kei bang hampha sa ngiat e maw. Hi in ah tuate tun kei bang pen tua hih Facebook etna tungtawna ci ni cidamna tawh kisai bang pen ka muhkhiat ci ni. Tampi tak bel um in ah mi ei ci ni in la mi khempeuh in bel na hoih bel a kithei vive hi in ah a kizui zo lo bek mate. In ah gym pai leng pen hoih hi, i cidam hi ci in ah a yang kei bang hih zo lo. Mate kha nih khong pai tua khit ciang a hih zo nawn lo cih dan tua dan hi pahpah e. Yisia hih zo lo. A yang a tua kei ka hih zawh nam nih khat um in ah tua pen bangci le tua pen hawm sawn nuam ing. Tua pen cidam nading tawh kisai a pen cidamna tawh kisai mipil mahmah ci ni maw. Tua ta i laigelh khat pen ka sim le pen zingsang i thawh tak ciangin ah ci i tui dawn pah lo ding. Tui dawn pah lo ding i thawh cianga pen citui phiau ding in ah mate. Citui tawh pen hih bangah i kam khuah ding, i dang pen maw khuah ding hi hang. Tua khit ciang pen tui a siang mahmah maw hai thum dawn ding ci. Tua pen bang hanga thupi hiam cih pen a hang pen lai tawh gelh deudau in ah tua pen ka sim le pen tua pen ka lungsim tawh na kituak lua. A hang pen bang hang cih leh i mut laitak hih dan i mut laitak ei pen nak in ah i nak laitaka pen hih i kam sung khawnga hih dana i ha a vang ci ni maw. Tua dan sung khawng pana bacteria lungno khawng tua ciang hih a tissue lanjiao sung pan ahi zonga i sung lama hih bang i mit tawh kimu thei lo mate lungno pawlkhat pen tua pen hih i dang ci ni hih tengah pen kisuh maw, hih tengah pen na ki-um in ah tua pen en tua citui tawh i kam khuah lo, i kam khuah masa lo a tui dawn leng pen tua natna pawlkhatte pen i gil sungah tuak kik ci dana maw. Tua hi in ah en tua pen citui tawh mate khuah ding. Tua khit cianga tui minsa ahi zong tui ahi zonga maw dawn pah ding. Tua tui pen thakhat a zingsanga pen i thawh ciang dawn pah leng pen hih ei i ci sung sa sunga hih ei kukhana i function teng ci ni maw. Tuate in ah a nasep dingte pongman a hoih tak sem thei ahih cianga pen i cidam nadinga pen hoih zaw hi ci in ah. Tua pen sang thei lua, oh, tua ahih leh sin lian ni ngei ci in ah. Kei bang ningkum ningkum kum lang kim khawng pana maw, tua pen bang hanga citui tawh khuah ding, bang hang tui dawn ding cih pen ka theih tak ciang sin tui zingsang tung pipi tui dawn ding zong bel baih vet lo maw. Ina hai lang pan kipan. Tua khit cianga hanciam ciam, tua khit ciang hai khat dawn thei. Tua khit ciang hanciam ciam hai khat le lang tun bel hai thum cih bel dawn zo vet lo, hai nih tawh bel ka na khat hi ina. Hai nih ta dawn ina, tua pen hi mana, tua zawh nung pen kei zong hih banga tampi tak ka cidamna tawh kisai pen kithei tuam e, kithei tuam cih cianga, hih banga khuahun kikhel le pen naptui cih khawng, bukkhuh cih khawng mate, tua cianga hih dana i lechauna ci ni in la maw, i khuadam khawng bang cianga ei kimih le bang pen i gawng khawng na ina kitak kei ci leng maw. He, tua bang pen hih tua ka hih zawh a kipan bang pen umkhol nawn lo e maw, umkhol nawn lo. Tua cianga khuadam bang cianga zingsang tho le hang pen lechauna pian le bang pen en tua pen citui tawh khuah ding, nih vei thum vei bang tuan, nih bang a la tui tawh phiawsa koih a hih leng pen i cinat suak dingte pawl bang pen a sun khawng ciang kidam cih dana maw, tua dana um ina, i sum la bei vet lo ana hih pen thu hoih hi e. Cih dana tua pen kei social media zatna tungtawna tua khat ka benefit ci ni maw, tua khat tua le tua ciang mipil a mo cidamna tawh kisai mate, kiba Kawlte ci ni, hi mipil misiamte khat i laigelhna sungah pen kha khat ina pen ni nih ta mate an ne lo ding, ni nih ta an ne lo ding, tua pen ei a sa chei lan ciang a dinga pen hoih hi cina ka sim suksuk le pen a bang hanga hoih cih pen ka sim suksuk le pen tua pen tha ngah lua. An ne lo ding. Bang hang cih leh hih banga an i nek sima pen, an i sima pen a sa ei i ci sung sa sunga i function ci ni maw, a sa ei in pen na sep an ngawi ina. Tua pen hih dana an ni nih bang an ne lo ding. An i nek loh hanga pen ei a sa chi sa ni ding ne pen hih banga i an pen i sunga pen na kingawingawi ina, i a ngawi ding a ante i nekte bangmah um kei le zong pen a sa hang teng khempeuh na ngawi ina, a hoih lo teng na paikhia. Tua khit bek zong hi lo ina, tua hih i ci sunga om lo, a si ci ni la, a thau, a pute pawl khawng zong na paikhia, cholesterol cih khawng. Tua khit cianga hih i natna mai lamah i piang lai, piang dinga a kipanpan natna neute khawng zong ci ni, tuate khawng zong pen i tua hih a sa chi sa ni in na ngawi ina pen na paikhia ina kicidam. Tua bek hi lo ina cancer bang a kipan nuam ci ni, cancer cell bang a kipan ta bang hi le bang pen, tua pen hih a sa chi sa ni hih tua ina na ngawi mang ahih cianga pen tua nangawn zong pen kidam zo hi cia a gelh ciang, aw, hih pen thupi mahmah hi lo maw cina kei bang, aw, tua le hih bel kisin ding hi cina ningkum mate August kha banga kipan pen kei zong kisin pah ina kha khat a ni nih an ne lo. Tua ei an ne lo veve pen i Lai Siangtho khawng sima thu khawng ngen leng antang thu ngen la hi pah hi lo maw cina, ni nih sung peuhmah pen cina tui bek dawn maw, tui le bawngnawi khawng bek dawn ina, i cama ding, cama ye ding la hoih pah, tua cianga thunget, Pasian tawh kizopna thungetna la hi pah, Lai Siangtho khawng sima thu ngen peuh le zong antang thu ngen hi pah cina. Tua ka zop zawh nung bang pen i cidamna tawh kisai ci ni maw, nidang khawng bang hi bah la ci zatui cih khawng e ka nek maw. Tua dante khawng bang nek kul khol nawn lo ciang, bang ci ding a hih emergency cih khawng mate, zato khawng a i cina ina kilak cih khawng bang um nawn lo e, ka tadih tha mi bang maw, tua zawh nung. Tua bang pen hih cidamna tawh kisai ci ni in la maw, hih bel kei knowledge, hih kei le tuih ka zat a pen, a benefit ka ngahna pen mate kong hopsawn hi na, sumpe khat amah zong a bei hi lo maw, exercise zong a pualam a pai zo lote a ding zong pen senpi mahmah. Tua ciang tui hih banga i dawn tak cianga tui zong a siang khawng mah maw, tauh i pen dawn leng hoih ina, ei mi khat i cidam nading bang hi le bang pen i tui hi le pH level mate, pH level bang a hoih pen 9.5 ci ni maw, 9.5 hoih pen hi ina. Tua nga hi le mun dang khawng pana, hi a zahtak voi mahmah Pasian nasem siate khawng pai le pen ei tui tauh i tan bungte khawng amau dawn lo ai ve. Bang hang cih leh tuate pen pH level pen niam lua lai e maw. Hi na amau a pen hi dan a bung tawh tat tat a, a tam man ngiatte. Hih siate pen tui tam man dawn hi ci a, tua hi lo, amau pen pH level tawh en a a dawn hi na. Mailam a hih a ciam a ye ding tawh kisai a mate. Tua dan a amau le amau a ki protect na mate. Tua hi na, tua khat bel mate, ciam a ye ding a mate kong gen hi na. Tua khit ciang a hih mate kei mimal a ka ngaihsutna mawkmawk khat ah ci lehang, ei social media hih bang i zat kawm a i et tak ciang pen ei Zomite le mate minam dangte hih i nuntak khuasak zia pen i kibat lohna thu mate, kei bang pen tampi mukhia, tampi mukhia in a pen ei Zomite khawng hi le pen ei i ngeina khat ah hi le mate ei pen hih bang a i nu i neu lai pen i nu i pan vak ding, I nu i pan vak, tua khit cianga ei i gol khit tak cianga en i nu i pa, i unau i sanggam a cimawh gentheite pen huh inah panpih kik inah, tua pen zong hoih mahmah. Tua khit cianga Pasian thu tawh zong kituak, Lai Siangtho tawh zong kituak mate, Lai Siangtho tawh zong kituak inah. Kei bang hih Sia Thawng No i mate, ka deu lai-a Sia Thawng No i hun zatna khata a gen khat pen ka mangngilh thei lo. Ei mite pen sum i zon tak cianginah sawlu tawh sum kizong inah i nek tak cianginah khuai-a tawh kine hi ci e maw. Na tua bang pen ka ngaihsut ciangah pen mansa peuhmah e. Mansa peuhmah. Tun hih USA a bel tua dan hi kei inah mimal mi nga i phak le nga in na a sep kul hi inah ei Kawlgam nuntakna khawng hi le pen, khat mate sawlu tawh sum kizong zia, tua i inn buppi a ci ni mate a dang teng thaisa cih dan vive e, ei Kawlgam pai zia maw. Tua dan hi inah pen a zong thei khat i om a le pen a dang teng mikho hi pah zia, mikho hi inah pen, tua ciang i nu i pa mahmah ahi zonga a dang teng inah pen koici dan a kimu hiam cih leh tua a zong thei pa inah pen innkuan buppi pen tavuan lak ding pen responsibility neisak ngiat, tavuan ci dan a ama tavuan dan a mu. Ama tavuan dan a i muh tak cianga pen hih a dang ci ni, a dang sanggam a cian laite inah pen, bangci amau i, bangci dingah hih dependent ci inah mikho nopna lungsim pen mate, mikho nopna lungsim pen tamsak ci dana kei bang mu e maw. Tua ahih mana pen hih banga i individual ci ni, mi khat individual a pen develop zo lo. Mate individual a pen kidevelop zo lo. Tua pen bang hanga ngaihsun kiam cih le pen tun ei hih dana Kawlgamte khuahun sia, Kawlgam hoih lo ci inah ei tun pa Topa thupha tawh ei America te kitung inah Kawlgam hoih lo, Kawlgam hoih lo ci inah i nu i pa ahi zonga i u le naute kei innkuan sung mahmah ahi zonga mate entek ni ci le hang pen, bangci amau le amau kuamah nungta thei um lo. Ei hih banga gamdanga om sate khawng inah mate a khasima i khak le bek amau an nek ding a um. Inah a yanga i sanggam Kawlte minam dangte en ni ci le hang amau Kawl bangzahta khuahun sia, ngalin lo, bangzahta tua i ci hang nungta thei lua amau. Amau pawlkhatte bang hih khuahun siat kawmkala pen sum khawng zong thei, siam cih taka siam, hauh cih taka na hau. Inah kei bang ka naseppihte khawng dong e lawmno, hih banga kha khat a maw na an nek man uh bangzah bei ei a ci leng teng 30 ci. En kha khat a teng 30 bang khak zo lo hi lai maw innkuanpihte. Aw lawmte pen sum zong siam mahmah hi lo maw mate, siam thei mahmah i nuntakna le hih khuasak ziate pen ka ngaihsut tak cianga ei pen bangci ding ia a zong thei khat i um leh pen tua pen innkuan sungah i nu i pa mahmah inah pen, bang le responsible nei dana kimu a dang sanggam tengin a zong mu inah, 99 huh inah khatvei i huh kei le pen tua pen mawhna nei le, bangci ding ia, Pasian dan tuak ding bang lianga pen kingaihsun ci ni maw i kimuh i muh dante. A yang hih Kawlte khawng zong Kawlte baket ciang pen amau hih gamdang mite khawng tawh pen kibang pian lele amau le amau mailam diktak amau hanciam cih dan hi inah i nunga kei, 2014 a pen Japan ka pai lai mate ka paipih ka lawmnu inah a sanggamnu khat in an nekpih a sanggamnu pen Japan gam mite khat tawh kiteng ahi ve. Hinah Japan gam mi inah nai 2 sung kiho inah nai 2 sung an sai ah an nekpih inah tua Japan pa inah kiho kiho nai ngai teng gen tua teng pana i bang gen hiam cih leh ka mangngilh thei vet lo. No Kawlgam mite pen kei pen lamdang sa lua, lamdang sa lua, lamdang sa lua, lamdang sa lua ci a bang hiam lamdang na sak gen in ka cih leh no Kawlgam mite pen na na sep uh a le pen sum na thalawh tak uh ciangah pen no a ding bek hi lo. Na nute pen nuam, na sanggamte khak nuam in no hawm ngei ngai, na sumte uh no hawm ngei ngai, no sharing gawp in ci e maw. O ko tua dan ka ngeina uh hi lo maw. Ko tua bek hi lo, ko Pasian a dinga zong pia tua khit ciang ka u ka nau tua dan mah a ko tua dan hi ung ci inah bang hang ci leh a zi pen ei mi hi inah a zin kha sum a ngah sim a pen a khak khak ahih ciangah a lawmpan pen lamdang na sa lo dan hi inah ko Japan mite pen tua dan hi lo. Ken na ka sep leh kei a ding, ka nu na a sep leh ama a ding, ka sanggampa na a sep leh ama a ding ci inah tu pen ngaihsunsun kei bang ngaihsunsun a amau gamdang mite pen tua dana ngaihsun ahih mana hih pen kei a ding hi a cih tak cianga tua ahih mana mimal khat kim inah a hanciam hiam cihna khat mate tua dana kei le kei bang pen critical thinking ci ni inla ngaihsun thei zel. Tun ei mi Ei mite sung khawng bang hi le bang pen unau sanggam sungah a zong thei mate a hanciam om le pen tua i tau in ci a kimu in ah, ca a dang sanggamte in zong pen, ken ka sep lo hang phamawh kei, ka u tua dan nei lele, ka sanggam pan tua dan hi, tua nei lele, ama tau a nih cih dan khat a tua dan a kingaihsun e maw. Ne tuate khawng bang pen i bang a le i ngeina a om, zong la hoih sa peuhmah in ah, a yang a pen tua in ah pen ei dependent lungsim khat pen level sangsak zaw ai tam cih khawng khat vei ciang kei le kei maw, ka ngaihsutna khat hi in ah. Tua khit ciang a ei Zomi sung khawng ah hi zong a i ngaihsut, kei mahmah zong ka ngaihsut ngei loh khat ci ni. Hih minam dangte tawh i ngaihsut dan a kilamdat zia pen, ka lawmte tuma kum 20 lai khawng a, ka lawmte khat pen mihau mahmah, mate Kalate mihau mahmah khat hi in ah, amau pen kei zong Kawlgam ah um, Kawlpi ah um in ah, amah a naupa pen England ah sang kah ding. A naupa pen England ah sang kah ding ci a, amau thufel khawng bang khawng phi mang khin ta, sum khawng tampi tak tu in tua dan hi in ah, tayung ah interview lut e. Tayung ah interview lut ciang a pen tan a mat pan ah pen tua interview na on leh nang student visa tawh England ah sang kah ding. Tua hi in ah a interview pen bang dong ding ci a man zong thei lo. Mangpau hi in ah amau pen, bang dong ding ci a, kei zong ka lawm ahih ciang a pen bang a dong tam maw, na nau ong tam maw ci a sawm sansan in ah. Tua pen a interview pen ong hi ciang gen in ah, bang dong hiam, hih mate England ah sang na kah theih nading in ah tayung ah laiphi pen bang dong hiam ka cih leh, na gol ciang mate, na teek ciangin, na teek ciang, na teek dong in ah na nuntak theih nading, kuama tungah mikhu lo a, kuama vaksa um lo a, mikhu lo a, na nuntak theih nading in ah lampi na thei hiam, na kiging thei ding hiam ci a tua mi khun dong. Tua pen hih omte pau le secaw-tit khangno ci ni maw. Ka lawm ka sang kahpih khat hi a nau hi in ah. Tua pen aman dawng thei lian. Dawng thei lian ahih ciang a pen, amah pen hih England ah sang kah ding a pai thei in ah. Tua ka gen nopna pen, aw, hih England ah mate tayung ah sem ta a mat pan ah tua a dot pen, amau England minamte in ah pen bang ci ding hia, nuntakna le khuasak zia ci ni maw. Hi in ah, kei pen ka tate vak ding, ka tate a gol ciang ka tate in kei in vak kik ding, kei pen hih bang a um ding. A tua dan lungsim hi lo in ah mate, kei pen kei a ding a nungta ding. Kei pen kei a ding a nungta ding. In ah ka teek dong a pen koici bang dan a, a mikhu dependent kuaman vak kei zong a, mate, hih dan a independent a ka um theih ngiat nading a, tua kipan a koi bang a sum khol ding a, tua kipan koi bang sem ding a, ci a planning tampi tak pen mi namdangte in a nei na hi gige ahih lam pen, tua pen ken ta baw pauh in ah lamdang sa lua. Aw, ei mite ci ni, ei mite khawng hi lehang pen, kum 40, 50 khawng hi leh, kei teek ding hi ta, kei ka tate khang mengmeng vo, tua khit ciang na thalau a sa uh, dong vak ta ding ci dan e. Ka cih ciang ka gen nopna pen, ei a pen hoih mahmah in ah, a yang a pen hih i mindset mahmah in ah pen, bang ci dependent lungsim mate, i mindset mahmah in ah pen ei ability teng khempeuh pen ciah sinsak hi ci a khat vei ciang kei bang tua dan a ngaihsun e, kei mimal hi maw, kei ka ngaihsutna mawkmawk hi in ah. Tua hi in ah mate, in ah tuate pawl bel ei lungsim tawh, ci ni, no lungsim tawh kituak kei le zong na maisak un, kei ka muhna khat mate, ka muhna khat kong gen hi in ah, hih dan a, bang ci ding hia, dependent lungsim sang a pen independent ci ni mate, ei le ei, hih bang mimal, innkuan sungah khat bek ki-ak uh ci hi lo a, mimal khat kim in ah mate, mimal khat kim in ah ei le ei tek ki-ak uh thei lehang pen, mimal a zong khangto lehang zong pen, a minam a zong pen kikhangto ding hi cih khat pen maw, tua pen kei ngaihsut. Tua khit ciang a hih numei le pasal ci ni maw, na ei Zomite pen tanu khawng, tanu le tapa khawng pen kideidan ahi ve. Mate, kideidan cih ciang a pen, tun hih ei US khawng a bel a kikim a ki-it ta in ah, a yang Kawlgam khawng a phei le pen, papite bang pen, ziten ta uh suak le pen, tanu ci le pen nui zo lo. Tapa ci le pen lungdam pah cih khawng e. In ah tua ciang a, tapa nei le bek pen lungkim in ah, tanu neih tak ciang a pen, bang ci ding hia, lungdam zo lo cih dan e. Tua dan khat hi in ah, kei bang tua dan ngaihsutna khawng bang pen, bang ci ding hia, bang a le, na khat sa lua e. Hi sa thei lo ci ni maw. Hi sa thei lo in ah. Tua khit ciang a innkuan sungah zong pen i kimakaih tak ciang a pen, pilna sin ding maw, ahi zong na khat peuh ki-usa pei ciang a pen, tapate khawng pen usa pei in ah, tanute ciang a pen, a simmawh ci hi lo in ah, koi dan a le, downgrade level ci ni maw, tawmcik khat pen neusek e, tanute pen e, kineusek in ah, education sang kah nading ahi zong a pen, amau a ding a invest nading a i sum i pai zat khawng zong pen, tapate za tam lo cih khawng e. In ah, tua bang dan, mate, tua bang dan khawng ahih man mah hiam cih khawng khat vei ciang ngaihsun inah minam dangte tawh hih bangah i development dan khawng i kikhaihnate khawng ka et tak cianga tun Kawlte khawng bang hi le bang pen amau i bang cia i phak zawh lohna mate tampi tak um. Ei i pite hun lai, ka pi khawng bang a neu lai, ka pi khawng bang hi le bang pen amau hun lai cih khawng hi bang pen khedap khawng um khol nai lo ci ni maw. Hinah a yanga tua hun laitaka Kawlte pawlkhatte bang pen i pil mahmah ta inah mate buaih khawng na ngah inah, hih dana take i naingan daw kusa piu a UN zumpi khawng a tu cih khawng e. Na um tuate khawng pen tu dong mah na cidam lai inah Kawlgam a um inah US dollar sa cih khawng e. Tua ka muh cianga aw Kawlte na tanu le tapa pen a kikima pen bawl, tanu le taku i bangcia a khuin ahi pen pia, pilna zong pen sinsak, ei Zomite khawng hi le pen mi a ding hi lele, tapa hi le pen khanggui kisim, i khang mate ei pen i minam ding i khanggui simna ci tapa pen mu. Tanute ciang mi a ding hi lele cinah ama dinga pilna siamna sinna ding sum beina ding khawng ahi zonga invest thuah zo nawn lo e. Kawlte tak cianga tua dan hi lo inah tanu tapa cih pen a mui zong a kikima mah hawm. Tua khit cianga a vekpi a ci ni inla pilna khawng zong pia i cia i pilna sangpipi khawng zong na nei pah inah ci ni inla amau le amau hoih taka na nungta thei e maw. Na tuate khawng pen ka ngaihsut cianga pen mate i ei bang ci ding ia hi ei i culture hi bang i paidante hoih mahmah inah pawlkhatte pen mate i update toto a tanu tapa cih khawng zong deidan lo a mate a kikim teka it leng zong pen kikhangto zaw a zong pen kei bang pen um ing mate. Tua hinah a tawpna ci ni inla hi social media, i social media tungtawna zong pen i nuntakna hamphatna tampi tak zong pen kingah thei inah i tua inah i nuntakna ei uk lo ding inah mate, na social media pen en i uk zawh nading inah mate, na thupi hi. Tua khit cianga hamphat nading, hamphatna i ngah nading teka pen hi social media zat siam ni cinah gen nuam ing. Ka lungdam, gen khial om dang maisak un. Lungdam mahmah ei le, social media i benefit tawh kisai kimcing taka mate hong pulak khia Sama Luan Dim tungah lungdam mahmah hang. Tu in, now is the time for the little kid group. I would like to invite you guys to come forward on the stage to perform the songs. Thank you so much. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei mah tawh. Tei khua hong va, tei khua hong va le. Tei khua khua hong val e. Ei khua val khang thei bang lawh le, i Zogam lei et in lawng sang, et in lawng sang e. Ui vung dawn a khua tawh lungtuang in a kong tung, va bang leng khawm, va bang leng khawm e. A saloma mai mete siam lua i naupang note Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna a zomah President pa in a CC nong piak a zong kei kurai mahmah zong ka theih khiat nop mahmah bang hi peuhmah ta maw cia. Rockfort Zomi Law hong gen kha ding Nu Cin a sam hi ni ei. Bang law teng, bang law teng na kibawl thak hiam, group pan ka paikhiat sim kei ka. Zomite law tampi kinei ahih cianga limtakin na ngaih uh kul in ci. Na theih loh kal uh a na pusuah khak mel uh zong kithei lo inah law pam ah na om khak uh le maw. I hun zong tam nawn lo ahih ciangin ah tam hong gen, hong nawh gen samsam ning inah, tukum a, a masa inah tukum a i makai thak ei pau mahmah in ci leng i hausapu pen Pa Khuppi hi inah a thei lo kha khong i om khak zenzen le maw. I hausapu pen Pa Khuppi hi inah, Nu Don pen Sumkem hi inah, kei pen Lai At. Tua teng pen cing hi cihna hi lo inah khat le khat pen a kikhel diamdiam dan hi inah, ei pen mi tam lo hi inah, ei Rockfort a Zomite pen kithutuak mahmah in tua mahmah zong nuam hi. Tua ciangin ah ko kicinna nei lo ko teng pen no teng i nong panpihna mah tawh na a kisem khawm hi inah, hih teng i nong vaihawm nanteh kici lo inah eite mimal kim pen makai, tua teng pen tawmkhat a min nei bek hi inah i veka makai hi inah, i mibupa zong khuadangate i makai zah zong a pha zo nai lo i ciangin ah, kei makai hi keng ci lo inah, makaite i kicin lahna teng kihuh kawikawi inah sep ding bawl ding ahi zong inah gel ding khempeuhte zong i vekin pangkhawm ni ci inah a masa in tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tukum a kipan inah Zomi, ei Rockfort Zomi Innkuan pen makaite pen term khat pen kum nih inah kikhel hi. Nungkum lama pen kum sima kiteel pha hi inah, ahi zong inah tukum a kipan inah kum nih term ding inah kigel hi. Tua ciangin ah khangno lam hong makaih ding pen Mun inah kiseh hi. Tua ciangin ah i tukum a kibawl thak khat pen bang hiam cih leh Zomi na, Rockfort a om Zomi na hih nak leh hih Zomi kipawlna ah pen innkuan khat in 100 ta pel lo piak ding. Tua pen aana hi ei. Tua pen membership kici inah kipawlna ah hih kei zong Zomi mah hing cihna hi inah, a pia nai lo i om leh pen kiphawksak pah zong hi ni inah, tua pen kum sima kipia ding hi inah, tua inah phattuamna tampi ci ding hi a, tua i Zomi Nam Ni bawlna zong tua 100 i piakte a tuam a kidong nawn lo ahih ciangin ah tua sung pan ma kizang hi inah, tua 100 a pia membership fee a piate a ding inah, benefit ci ding hiam aw, nopna dahna ci ding hiam, genvai ahi zong inah tua tanga pen membership fee piate bek inah tua a phattuamna a tuamtuamte pen huam kha ding. Tua lote pen kihuam kha lo ding. Sihna ci pah lian ni inah, genvai khat bang khat, sihna khat ei Rockfort sungah a om khak zenzen le pen, ei kipawlna sum pan inah 2500 kipia ding a, tua lo a tuamtuam a nengneng pen kipia nawn lo ding hi. Tua pen hih 100 a piate a ding inah tuate kihuam kha, a pia lote pen tua pen kihuam kha lo ding. Tua khit ciangin ah tua 100 pen kum sima hong kidong ta den ding hi inah, nungkum lama na piakte pen a kisim hi lo inah, tukum ahih leh kum sima kipia dingin Zomi Nam Ni ma a piak kim teitei ding. A pia nai lote tuni pia le uh cin, lap lai hi uh teh. Tua khit ciangin ah i mundangah i khuapih, ei sungah om teng i nu i pa ahi zong, i sanggam ahi zong inah laigui zomte mundangah a si khat a om leh tua pen ei makaite ahi zongin ahi theithei teng inah tuate inah sihdelhna va kinei dinga, tua tengah pen niangtui neng maw bang lo maw pen a paite inah hih i fund sum pan inah tawi ding inah tua tengah a delhna va kineihpih ding. Tua khit ciang inah amau hun lem ni ciang inah ankuang lui khopna tua fund sum sung pan menah 100 kici phot hinah a hun zui inah a cin le a cin loh hin cin makaite ahi theih leh makai tengin an nekpihna khat neihpih thei ding hi. Tua pen ei huam khak hinah tua tutpihna tuamtuamte bel ei mimal pana hi ding inah hih i fund sum pana galna a tuama om nawn lo ding. Tua a luang hi tenga om lote maw. Tua pen tukuma ei Rockford sungahte i thukhun thak tua teng hi phot inah. Tua khit ciang inah i tua genvai tawh kisai hih ZIUSA ah pen tua tengah na piakte pen tua Rockford a tawh kisai lo inah tua pen a pia zoten a pia ding. Tua khit ciangah tua makai pen tukuma kipan inah Pa Mung inah, Sia Mung inah hong makaih ding hinah a pia nai loten Sia Mung tungah tukuma kipan inah piak theih ta hi maw. Nungah pen Pa Khup inah tua tavuan hong la inah tukuma kipan inah Sia Mung in tua tavuan hong la ding hi. Tua khit ciang inah khangno lam pan inah a vaihawm hong gen man kei khak le tun ken hong gen suk ziau ning inah tua i sial sawm hun ding pen a nopci penpen a kibawl ding tua ni pen i veka i group sung pan a zong ki-en zel ding inah bang hun pen lem ding hiam? Tua ni ciang inah i T-shirt teng pen i veka silh ding, khualum zaw deuh laitak hih ding inah park khat a deihtak a kimawl ziazia ding, bawlung suih kidem ding, volleyball kimawl ding, kimawl theih namkim kimawl ding, tua pen i maban om lai hi. Tua tengah pen i veka hun lem pen ding a ni gelkhawm ding maw. Sai neite zong tua ni sai khak ding, nasemte zong tua ni ah off a ngah lote zong off sawm dingin i veka kipolhkhopna ngiat nei ding, a neu a lian a kimawlkhawm zihziah ding inah i gelna dan mawk hileh tua ni ciang inah pen nek theih a tuam a order lo ding inah i veka huan theih nek theih tuamtuam huan ciat dingin pua ding inah tua tengah pen nekhawm zihziah ding, kimawlkhawm zihziah ding, tua pen i maban a nop thei ding penpen tua teng a kigel phot hinah mabante ah pen tua Khuado pawi cihte ah bel sum hong kidong to ding, tua sial sawm ah zong pen bel a kisap le sum pen hong kidong veve ding inah ahi zong nah hih Zomi Nam Ni ah pen kidong lo ding, tua pen kum sima 100 i piakte lakah tua pen hong pah ding hi cih. Tua teng hi phot ei ka theihna ciang inah tukuma ka gen ah ka mangngilh khawng a om leh dente Pa Khup inah hong behlap in cin. I law tua teng hi phot ei, Topan thupha hong pia ta en o. Lungdam mahmah ei le a theihhuai Zomi Rockford law thak teng pulak khia a Nu Cin tungah lungdam mahmah hang. Now is the time for motor show results. Yep, now is the time for motor show results. So please come forward on the stage. And I like to invite Sama Rebecca to lead with us. We have quite a few empty chair over there, so you can have a seat. And let's see who will be the winner for today. Michael, Joseph, Sophia, Kim Kim, San Kim. Winner ကြော်ညာဖို့ရန်အတွက် သမီး နွမ်စန် နွမ်စန် Sorry peuhmah, Kawlpau khong pau biambuam ing in. A khatna om kei in maw, winner. 2026 a ding Zomi model lia le tang dingin ah nuamsa in ah hong cawnya sak ding ei maw. The winner for girls is Zachin. Go give it to her. Shake her hand. And now, winner for the boys is Michael! Ok. Ka lei, naupangte a man khit teh maw, i nungakte pen tu kum a ding a, nungakte aw, hehpihna tawh pawi nisim a hong pai nu le pate na na en un la. Kua pen hoih takin hong kithawi pen a hiam na na en un la, na deih khat penpen hong telkhia un ci-in ah maw. Tawin ka piak leh a haksa lua ci, nupite hong kilimpuah lua in ah, ka tel ding uh haksa lua in ah, a vek a pia nuam ung ci a, hiang a i budget in ah cin lo ahih ciang a khat bek hong telkhia un ah, kua hiam cih leh i genkhak ma in ah suh pia dingin ah i U Don sam a ngei maw, sun piaksak dingin ah sam masa ding ei maw. U Don bang i muhte pen bang phawk hiam cih leh tanglai-ah i pite phawk liang hang ei, a kipuah dan maw. Ok, tukum 2026 fashion suh nupi lak pan hun sansak dingin ah. Ok, naupangte cawnya sak ni. What? Okay. Ok, cawnya le. Wait, what? What's her name? Trade stocks and crypto all in one place with Robinhood. Okay. Nu Ching Ching. Amau bel Sankim nu bek an na thei pian in maw. Khut betsak ni ei leh. Ok, lungdam ei leh, lungdam ei leh. I fashion sungah Nu Ching Ching bel na kum nai kei uh maw. U Ching Ching. Takhat ei ah, i naupangte le sung piaksak ding na maw. A mel hoih pen suak ai teh. Ok, naupangte, a hun uh tampi tak pia in ah mate, hong lam uh ahih manin ah amau lawp tuam nadingin ah le sung piakna nei ni maw. A masa in ah Sophia. To the glory of the King. Okay, good job. Sophia, you can go down. Okay, San Kim. Every knee will bend someday. Lelen. Lelen. Every heart will call your name. Lelen. No power, no scheme, no Kita Suan Lun. Can shake the love that I have known. You stand forever. Suan Lun, kita Esther. Esther, kita Nau Muang. Greater than it all. Jesus, you will reign. Higher than the heavens. Forever you remain. Nau Muang, kita Hana. Than my weakness. Faithful through it all. Hana, kita. Hana, kita Kim Kim. Kim Kim, kita Nuampi, Nuampi. Nuampi nungah Muan Sang maw, Muan Sang. Ok, Muan Sang, kita Lulun le Cindy, Lulun le Cindy. Za Cing le Deih Nu. Okay. Lulun and Cindy, you need to split the bill, okay? Abraham le Michael. Okay. Joseph le Anna. Ok, nuamsan le khawlnu, khawmnu. Ok, sun piaksak, Nu Cingcing lungdam mahmah ei, hoih mahmah ci. Naupangte hi le zong ding a maw, fans bung pia, kipawlna pan nu le pate tungah lungdamna hong ko ung ei le, lungdam ei le. All right, some of you might receive empty envelope, and that means is you have to share with your sister. We don't have enough small bill, so you have to share with that. Tuna lungdam kohna, lungdam kohna hong neihsak dingin ah Siamah Don. Lungdam kohna hong neihsak dingin ah Siamah Don hong hi dingin ah, a tawpna, a nek thungetna le tawpna thungetna Pa Thang Bawi a kigingsa in na na omsak lecin maw. Kei i hunte bei dektak in gil zong kial in ah lungdam kohna a masa in ah, Zomi Nam Ni hong bawlsak, hong bawl hun, hun nuam hun phan pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. I hih Zomi kipawlna a phuankhia a makaite, Sia Mung, Pa Tha Khupte tungah lungdam ko masa hang. Tua ciangin ah tuni in ah, i pawi hih banga i pian theih nadingin ah a neu pen pan a lian pen dong i sep i bawlna hangin ah, i pai hangin ah hih bangin i pawite a bawl thei hi hang cih kei mimal muhna lungdam hong ko ing. Kicinna om lo hi. Tua ciangin ah kei mahmah zong sepkhelh, bawlkhelh, paukhelh a om leh, kuamah khempeuh in mawhmaina hong pia un cih hong thum ing. Tua ciangin ah tuni a hun zang a kuamah khempeuh tungah lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah, hih a gim a tawl a diakdiak in ah tu zinga pai baih teng set van, a min in lo zo keng in ah kuamah khempeuh i biak Pasian in thupha piaksak ta hen. Tua ciangin ah Pa Khup, U Tha Khupte innkuan mahmah zong kum sia in ah a inn uh i ni ne tho teng i va puak in ah an nek tui dawn a kum a sial in ah, hong piak manin ah lungdam ko hang. Tua ciangin ah hih i pawi sungah i an nek dingin ah, order nek le dawn order hong bawlsak Pa Khup tungah zong lungdam hang. An le buh hong nuansak U Don le ka ngaihno tungah zong lungdam. Tua ciangin ah, a gen dah in cin ah, ka lungsim sung a gen veve ning, Lian Lian te nupa tungah a toh le zasan, tuate Nu Mang Nu Mehtui le zasan, amau tungah a kigen thei lo lungdamna i ko hi. Gelkhelh, bawlkhelh om le mimal kimin, mawhmaina nong piak ding un ah tua teng lungdam hong ko ing. Topa'n thupha pia hen. Lungdam kohna ding themcik khat cian lai, President pa in ah hong mangngilh in ah. Letsong piak nading maw, hih naupangte i pawite a nopci theih nading a naupangte hong pattahsak ahi Mun le Siamah Rebecca tungah lungdam kohna, lungdam koh lahna maw, hih tengah themcik khat pia nuam ahih manin ah, a masa in ah Siamah Rebecca sam nuam masa ing in ah, Siamah Rebecca letsong piaksak dingin ah Nu Cin in maw, letsong piaksak lecin maw. Khutbetna tawh na muaksak ziazia vo le. Lungdam mahmah ei le. Tuna, nihna ah Mun letsong hong sansak ding hi in ah, letsong piaksak ding President pa hong sam kik ing ei maw, letsong piaksak ding in ah Mun. Khutbetna tawh na muak ziazia vo le. Nong mangngilh. Kei kong piak ei maw. Siamah sianu tungah zong lungdam hang ei leh, Topan thupha piaksak ta hen. Na nak nuai kamsiam hi lel ei nang bel. Tuna hunte a tawpna hi ta na, an nek thunget hong neksak dingin ka Pu Bawi maw, a sam hi hang ei leh. I pawite zong zo hi ta in ah, Topa tungah lungdam ko kawmin an nek thu ngen ni ei leh. Lungdam ung Topa, kum khat khit kum khat ka pawite uh Zomi Nam Nite nong gualzawhpih a, tunin zong 78nate zong nong gualzawhpih manin nangma tungah thakin lungdam thu kong ko hi. Topa, tun ah ankuang um ding ka hih manin hih ankuangte zong khat le khat ki-in ah ankuangte hong hisak ta inla, mailam ah zong khat le khat kipumkhat semsem a leh innkuan sanggam u le nau dan a ka kipumkhat zawh nading un zong mimal khat ciat tungah zong nangman na thupha teng buaksuk lai ta in, mailam ciangah zong ka pawi neih nadingte uh ah zong nangman gualzawhpih toto lai ta inla, tua bek tham loin Topa, nangman tuni-in ah hih pawi pan a ka ciau ciang zong lamkal a buaina haksatnate panin hong kem inla, lungnuam takin inn ka tun na ciang zong hong kem ta in, tuni a ka an nekte uh zong nangman thupha nong piak ding deih in Topa Jesu min suan ka ne uh hi, Topa Pasian aw. Lungdam mahmah in, tuna a 78 veina Zomi Nam Ni nuamtaka a bawl zo hi ta hang ei, an ne dingin ah hong na kigual zihziah vo leh. Oh, group man zaih ding ci. Oh, i vekpi in ah. We need to take a group picture. Please come forward on